tikulandire popano pa lo profile mala connect page kwa masuti pa mene panditu ndi ya blessings patuwe panda amene wa ndi political analyst watu chidzulo chino ndi program imene iyi ya political corner komanso yabweraso Fridays imeneso ili Friday straight talk tingophatikiza kumeneko basi ndi mmene zililimo Mr. Handsome apaseni moni anthu yaiti kulandireni konse kumene muli ku America, ku UK, ku Ireland, ku Malawi, komanso ku South Africa kumene mumationera ndithu nthawi zonse zimene mumakhala nazo. Lero ndi program yoti ya special chifukwa choti anthu ambiri kumasanaku kapena kummawa kwa lero kuchokera ku Malawi kwatuluka report ya ndege ndithu plane crash ya ku Chikangawa imene inachitika pa 10 June imene inatenga kapena inapanga claim 9 lives ya anthu amene anali passengers kapena ndi crew members on board kuti onse anatisiya pa 10 June. Nde timadikira ripoti lija lafika tsiku la lero limene linatuluka koma anthu ambiri ali ndi mafunso ena ripoti lija sakulimvetsetsa kapena kuti sakudziwa kuti kodi ripoti lija likuti chani. Ndabwera pano kuti malingana ndi kuchepekedwa kwathu kwakamvetsetsedwe tigawane nanu kuti mwina ena ainu mutha kupanga ku understand kuti kodi chikuchitika ndi chani pa ripoti limeneli. N'chifukwa chake chidzulo chino takumananso pano kudzagawana ziwiri zitatu. Sikuti ife ndodziwitsitsa chizungu kapena chachani komano kumene wanena zako kuti ndikuchepekedwa kwathuko kumene tingagawaneko tipange analyze report imeneyi kwambiri muchichewa kuti zikuti bwanji tizichotsa mu chizungu kumabweretsa kuchichewa kuti kodi wedi yakuti kuti bwanji komano kodi sichoncho kodi. Ayi ndi momwe mmene malingana ndi kuchepekedwa kwathu
ukadaulo wathu odziwa chizungu ndiye tithandizana kati mwa ndime ambiri ndithu anthu kunena kuti Mm. inangano kodi mmene akuti chani akuyankhula chani Mm. Mm. akuti transponder ndi chani Ndi chani zinthu ndi chani kufotokozera napo kunena kuti kodi isonali pepani inabwera mochedwerapo komano tinonabe kuti ndikubwera it's better than kungokhala kunena kuti nde ngati muli katikati mwa ndimemo kumafusa ngati muli ndi mastars oti mkozo maponya katikati mwa ndimemo kuponyaso sikuti Mr. Handsome pali chigulu cha anthu guys aliyense amene wabwera papa momwe titchule dzina ndi dzina tinene kuti takulandirani ndithu mu program imeneyi imene kumasula tiyambire pati Mr. Handsome tiyambire koyambirira kwenikweni mwina kungowapatsa anthu chipikicha cha nkhani iyi kodi nkhani iyi inakhala bwanji tisanayambe kusatakula ma technical words ena ndi ena amene ali mkatikati mwa ndimemo tiyambire pati tiyambire ponena kuti sizachilendo wina aliyense akudziwa kuti kunali ngozi imene inachitika pa 10 June ndipo vice president wa dziko la Malawi Dr. Saulos Clasio Chilima anatisiya pamodzi ndi anthu 9 amene anali mu ndegemo kuchikangawa kumeneko kumene ndege inapanga crash. Nde pazifukwa izi boma la Malawi ndithu linayitana ma expert kuchokera ku Germany komanso potengera kuti ndege inapangidwa ku Germany recommended ndi manufacturers ku Germany ko ngakhale kuti ndege anayipanga mu 1987 tinayitenga ndithu 1987 ndi modelo ya kapakanthawi ndithu yakalekale komanso tidziwa kuti ndege imeneyi ndi ndege ya asilikali sikuti ndi commercial flight ngati imene amakhalira ndege zonse zija zimachokera pa airport ndege imene inachita ngozi koma mafunso ambiri analionena kuti kodi chinapangitsa kuti ngozi ichitike ndi chani ndi zimene tufuna tsiku la lero malingana ndi report limene ma expert aku Germany abweretsa mind you timvetsetsane pano kuti iyi ndi interim report imene atumiza aku Germany sanamalize kafukufuku iyi akupitirirabe papali zinthu zina za technical data zimene afuna azifanthamule azimasulire kuti zifike poyera koma izizi ndi zoyambirira kapena kuti ndi gawo loyamba limene akutipatsa ripoti sanamalize akufufuzabe iniyo mukudziwa kuti mkatikati mwa ripoti mmene mumuna mafoni folo anatulutsidwa anayatsidwa mu ripoti mupanakali panopa mulibemo zimenezi ndisonera kuti akuziunikabe kuti zinakhala bwanji mu ripoti mmene mulibe komano zimenezo zinachitika iniyo mukudziwa zimenezo kuti anthu amenewa anali ndi mafoni awo ndithu amanja zonazi ya mayankhula tinakudulani ndimafuna ndinene kuti komano zonsezi kwambiriso zatulukira ku Germany kumene president athu anapita kumene koko kukacheza kukaona zinthu zina ndi kumene nkhani yatulukira kwambiri kuti mwina ifike pano ifike kuti tikhale lero tikukambirana chifukwa cha journalist wa kumene koko amene anafunsa mafunsoso a president inuyo ndinakudulani mumati munene kuti tani ndimanena kuti mosathira gagandiwa kwambiri tiyambepo nkhaniyi mofotokozera kuti kwa amene mukuidziwa mwina mungomvetsera kwa amene mwina ena sanadziwe pachiyambi kodi zinakhala bwanji fana ngasi anthu amangoti ndege inagwa kapena zinakhala chonchi yayi ndege inagwera kuchikangawa koma samadziwa kuti kodi what transpired kapena kuti chimene chinayambira poyambirira mpaka ona ndege kukagwa kodi ndege inayenda bwanji ndiye timafuna kuti poyambirira mwina tibagawana kaye zinthu ngati zimene zozo kuti kodi chinachitika nchani olo pa 9 June chinachitika nchani kukafikizana pa 10 ndi ndege imeneyi ndege imeneyi imayendetsedwa ndithu ndi 3 crew members mmodzi mwa iwo anali ndithu zibambo tikanena kuti ngati mtsogoleri wa crew members imeneyi anali mtsogoleri wa zaka 54 komanso panali munthu wamayi amene anali wa zaka 44 amene ali part of the crew members ndi majorso ochokera ku likulu lasi osewa ndi part of the military imeneyoyo amene amagwira ntchito ku asilikali komano pa 9 June anthu anali kuzomba kumene ndege anakayitenga ndipo anatumidwa
kuti akatenge maliro amalemu Raf Kasambala ku Blantyre kuti akapite nawo ku Zuzu. Ndege izo ndi asilikali ndizikukumbutsani misali ndi asilikali muzindikumbutsa mkati mwa ndivemo ndikayiwala pena muzindikumbutsa ndikamafotokoza. So ndege ndi asilikali ndipo anawatenga pa 9 June pamene anali kuzomba anapangidwa ndithu asaini kuti atenge ndege imene apite nayo kuchileka ku Blantyre kuti akatenge thupi la malemu Raf Kasambala kupita nayo ku Zuzu kumene ku Zuzuko akatengedwe pa galimoto kupita ku Nkatabe kukayikidwa ndithu kwawo ngati maliro. Ndiye anthu adi ananyamuka pa 9 June chakumasana ndipo anapita kukatenga thupi chabwinobwino kuchoka ku Blantyre kuchileka mpaka nokafika ku Zuzu ndi kukatera bwinobwino. Anthu onsewa atatu amene amayendetsa ndege imene ma crew members. So tikamanena kuti crew members terminology imene tizigwisa chito tikati crew members ndi kuti oyendetsa ndegewo. Ndikadzanena kuti passengers ndi anthu amene anakwera nawo pa nthawiyo. So mene manyamuka ku Blantyre inanyamuka ndi ma crew members amene watatu plus achibale akubanja lofedwa amene amaperekeza thupi. Komano nambala yake niye sindikudziwa kuti kodi anali anthu angati mu ndegemo. Ndi onsewa ananyamuka malemu Kasambala. Kasambala including anali mu ndegemo kuchokera ku Blantyre. Ndipo anakafika ku Zuzu bwinobwino anatera tembo unapangidwa secure bwinobwino ukawuyika kumene umayenera kupita zinathera pomwepo. Ndipo anthu atatuwa anakagona ku hotelo ku Zuzuko. Ndiye madzulo a tsiku limenelo adalandiranso kuchokera ku military kwawoko ku silikali kwawoko kuntchito kwawoko ma crew members amenewa analandiranso uthenga wina wowauza nena kuti anatumidwa tinene choncho mwina mchichewa mwake anatumidwanso kunena kuti mawa pa 10 June mamawa munyamuke mupite ku Lilongwe mukatenge vice president wa dziko lino amene akhale nawo pa mwambo wa maliro mwabweretsawa mamawa kuti apite nawo akakhale nawo ku Nkatabe. Ndiyo anayenda assignment ndithu yonyamuka ku Zuzu kupita ku Lilongwe kuma mamawa tsopano wa pa 10 June. Assignment imene analandira pa 9 June. Nawo mamawa kutacha pa 10 June ndipo zonse zokonzekera zitachitika atapanga check ndege yonse china chilichonse zili bwinobwino. Chimene chimachitika pa flight komanso vice president wa anali akungochokera kumene ku China kumene anakatumira za boma sanapumenso iyayi bwinobwino. Tapitiriza. Exactly. Iwo wasanapume bwinobwino chifukwa chokatengera analionera kuti atopa nanga sisangaende pa galimoto kuchoka ku Lilongwe ukafika ku Nkatabe ku mwambo wa maliro. Ndiye kunali kuti it's easier and quicker kuti awatenge pa ndege apite ku Zuzu. Ku Zuzu ndi kumene akatenge galimoto kumapita ku malo amaliro. Ndiyeno mama wakutacha anapanga prepare ma crew members bwinobwino mmene kumayenera kuchitika. Ndiye information sopano timvetsetsane bwinobwino. Information ya ndege kunyamuka kuchoka ku Zuzu kupita ku Lilongwe. Information imeneyi sinatengedwe mu any electronic device. Inali information kuti amene amapanga report aku Germany anachita kuuzidwa ndi ma flight controllers aku Zuzu kuti izi ndi zimene zinachitika. Chifukwa choti iwo kunalibe ndipo panalibe electronic device imene anapezamo zimene titayankhule panozi. So iyi ndi reported speech imene iwo anamva kuchokera kwa flight attendant wa ku Zuzu. Kuna kuti ndege inapangidwa sign kuti nyamuke 4 minutes past 7 mamawa wa pa 10 June kunyamuka ku Zuzu kupita ku Lilongwe. Ndiye chimene chimachitika ma crew members amakhalanso ndi office yawo imene amalemba kuti flight amayika timati flight plan. Flight plan ndi mmene amanenera kuti tikanyamuka apa tiyenda ma minutes mwakuti tiyenda motere ndipo tikafika malo awa tikatera. Zimenezo amauza a flight information plus iso ku office kwawo kwa crew members kuja kuti akhale ndi information ndipo amaona and amalemba izizi ndi co-pilot amapilot ajamayendetsa ndege amakhala ndi flight plan. Plan yonse imayenera ipangidwe record isungidwe ndiponso aku flight information center kuja akuyenera aipange analyze ndi kuivomekeza kuti ili bwino mutha kuyenda chonchi. Ngati pali zinthu zina zoyenera kusintha amayenera so kusintha ndi waja kufotokoza kuti yayi mutayenda chonchi. Zonsezi zimakhudzana ndi nyengo
zimakuzana ndi mmene pa tsiku lokuliri ndi mmene njira atadutsire mlengalengamo chifukwa ndege imadutsanso ngati msewu ili ndi misewu yake. Zonsezo zimachitika ndithu mogwirizana ndi ma flight attendant. 4 minutes past 7 mamawa adavomekezana kuti ndege inyamuke ipite ku Lilongwe 4 minutes past 7 ndipo ndege imeneyi imayenera kuyenda ulendo osapitirira 1 hour mwina ine kuti 40 to 50 minutes kuti ku Lilongwe ikakhale itafika ndithu. Ndiyeno akuti according to the report ndege imeneyi itanyamuka ku Mzuzu, inanyamuka bwinobwino popanda zifukwa, ndipo inanyamuka ulendo wa ku Lilongwe. Apart from kuti they warn them kunena kuti kuli chifunga ndi zina weather kuli chifunga chifukwa ma crew members mmene ankanyamuka ku Mzuzu weather anali atayiona kale, atadziwa kale kuti kunoko kuli weather ifana anali atagona ku Mzuzu komweko nde amadziwa kunena kuti okay weather ili chonchi, koma ndi mmene analili anagwirizana kuti ndizotheka ndege itha kuyenda bwinobwino popanda chovuta. Ndipo munandidula pamene ndege ndithu inanyamuka bwinobwino. Ndiye mu flight plan muja amanena kunena kuti ndege ija ikanyamuka ikafika ku waypoint ndi pamene ndege ija imati ikuyandikira malo amene ikatere kapena pa airport. Ambiri amene ainu mwina munali ndi mwayi amene munakwerako ndege mumabwera ndithu ma flight attendant imene muja amadzamba kuyankhula kuti ayimangani malamba pano patatsala pang'ono tikutera tikupanga descend mwina tikumananiza kuti chani imene ija ikafika ndege pamene pachama kuti waypoint ndi pamene pamakhala mwina ma features mwina mwachidule. Waypoint ndi pamene ndege yafika pa feature inake kuti amatha kugwirizana ndi ma flight attendant aku airport kuti pano patayandikira. Ndiye ndege ija anthu amene amapanga control ndaku airport kuti runway imene itadzere kapena itaterere ndi akuti imene ili free. Ngati pa airport pachaso pali traffic, pali ndege zambiri zikubwera, amawuzanso kuti chepetsani speed, ziyendani pang'ono iloleni ndege ina idutse inayo ibwere. Nde anthuwa anazanena mu flight plan wawo muja kuti ndege ikamakati 8:30 kapena kuti 29 minutes to 8 wapa 10 mamawa kuchokera ku Mzuzu idzakhala itayandikira ili mu Lumbazi, itafika pamalo pamene atha kumalumikizana ndi aku Lilongwe Kamuzu International Airport kuti pano patafika tipange bwanji titerere pati tipatseni ma direction tilowere runway yake iyi. Ndiye kumene koko kunapezeka zonena kuti mmene makwana nthawi ndithu chama 28 minutes past 7 ndege ndithu inali itafika, ndipo ma crew members anali atayankhulana pa frequency approach imene ndi aku Kamuzu International Airport, ndipo anapatsa runway yakumeneko kuti iyayi muli ndi ufulu ndithu otera pano pa Kamuzu International Airport using runway number chakuti. Mosataya nthawi anthu aja ndithu anatera nthawi imene imati 12 minutes to 8 ndege ija ndithu inapangidwa clear ndikulowa pasi ndikuyenda. Ndege yake ndija yoti singati helicopter kuti imangotera mkuyima yani, koma ndege ija yoti imati ikatsika imamba yathamanga pasi kukhukhuluzika ndithu pamene paja ili ndi matera ndikukamenya U10. Ndege zimene zimayenda mu runway pa airport paja ndi anapatsa ndithu imene ma 12 minutes to 8 ndikutembenuka bwinobwino ndikapanga paki pamene amayenera kupanga paki. Anapanga paki, ma crew members kutsika anthu atatu ndikupita kukapanga report yayi tayenda motere. Komanso ndege idzozonena kuti inali ndi mafuta oti mmene matera pa Kamuzu International Airport inali ndi mafuta oti ikanathanso kuyenda kwa 2 hours 30 minutes mafuta awa anali mu galimoto, ndipo inapanga paki bwinobwino. Now 10 to 8 itafika nthawi anthuwa anakhala pasi ndikugwirizana chifukwa unali ulendo kuti abwereranso kupita ku Mzuzu. Ndiye anali kukonzekera chifukwa sanapume kapena kupita kwina ukapanga zina, komanso pano anayamba kupanga draft yakuti kodayenda bwanji kuchoka ku Lilongwe kupita ku Mzuzu, back to Mzuzu. Ndi zinthu zimenezozo amene azipange ripoti ku Lilongwe ndi a Flight Information Services apa Kamuzu Sopano International Airport. Zonsezi zimachitika kummawa kwa pa 10 July. Now anthu aja atafika kumene kuja ndege yatera bwinobwino 10 to 8 zosamaliza
2 minutes ya ndege anakapanga paki ndege ikangotera patangotha pa minutes ochepa anayithiranso mafuta kuyidzazitsanso mafuta ena kuti ndege inyamuke ndi mafuta okwanira kupita ku Mzuzu sikuti inayenda opanda mafuta ngakhale kuti inali ndi mafuta oti itha kuyenda for another 2 hours olo mafuta amene analimo ndiwo anali okwanira kuti itha kubwerera kupita ku Mzuzu chifukwa choti ku Mzuzu ulendo wake ndi less than an hour ukafika kuchoka ku Lilongwe pa ndege imeneyi ndiye komabe sanatengere zimenezo malingana ndi procedure amayenera kuthira ndipo ndege imeneyi anayithira mafuta atayithira mafuta choncho then co-pilot anadzayamba tsopano kupanga ulendo obwerera wochoka ku Lilongwe kupita ku Mzuzu analemba flight plan yake yonse kuti okay ndege yathu ikamachoka ku Lilongwe kupita ku Mzuzu inyamuka ndipo ikafika ku Mzuzu within 50 minutes imene titayendeso kuchoka ku Lilongwe kufika ku Mzuzu ndipo analemba ripoti lonse mene atayendere mene atazungulirire ndikafika ku Mzuzu zonsezi anapereka ndithu ku flight services yapa Kamuzu International Airport zonsezi atatero ndipo anauza kuti ndege yathu ikuyenera kunyamuka 9 minutes past 5 minutes past 9 remember afika chamma to 8 pa airport paja so iza kuti analindika 1 hour ka break koma ka 1 hour kameneka anthu amene wasuta anapita kukaenda kapena ukapanga zawo koma anali so busy kupanga plan za ulendo obwerera tsopano so analindika 1 hour kamene amapanga tinasona sindege mujamubwera vice president ububuta apa ndi apa chanchani moneke tinantina timafumbi ndi zina zotero now information yamene nanyamukira ndege ku Mzuzu ndanena kale kuti anthu awawo ofufuza amene atipatsa ripotiyo anayipeza kuchokera kwa flight attendant wa ku Mzuzu amene amapanga control ku tower ya ku Mzuzu kapena kuti ku airport ya ku Mzuzu information imene anayendera amapereka ndi amenewo now munthu flight attendant sopano kapena flight control officer wa ku Kamuzu International Airport nayenso anauza ma investigation officer akunena kuti kuchokera tsopano mmene amanyamuka kuno anatipatsa report ya co-pilot kapena crew members atayipanga flight plan yawo anatipatsa nkuliza kuti ndege inyamuka a vice president ndi anthu 6 plus crew members tikhala anthu 9 kupita ku Mzuzu koma inyamuka 5 minutes past 9 mmawa tsopano izi kafika ku Lilongwe expected time izi kafika ku Mzuzu amayenera kufika 5 minutes past 10 mamawa kapena kuti 10 to malingana ndi kuti mwina itha kuchedwa chifukwa cha mphepo chifukwa cha weather amawerengera zimenezo koma flight plan yawo inali kuti iyenda for 50 minutes ndege imeneyi ndithu inapangidwa kuti inyamuke 5 minutes past 9 mamawa ndipo co-pilot anapanga report via radio communication ya ku Kamuzu International Airport ndipo anampasa clearance pa nthawi imene itafika ndikumuza zoti atha kuliza engine ndipo engine zinalizidwa 5 minutes past 9 ya ndege anthu osakwera ndege engine kulira ndikumpanga clear kuti utha kunyamuka ndipo ndege imeneyi inanyamuka exactly at 12 minutes past 9 pa Kamuzu International Airport so zati china chilichonse chili mchimake ndipo akupanga na communicate anthu amene wankunyamuka 12 minutes 16 minutes which is 12 minutes inakuti 4 minutes later imene inali 16 minutes past 9 ndege imeneyi inali mwamba ndi anthu 6 plus ma crew members atatu anthu 9 16 minutes past 9 mmawa pa 10 June ili malele ikufanthamuka ndipo pa radar tsopano tifike ku radar ndi ndinganene kuti airport ina iliyonse pa dziko lapansi imakhala ndi airspace kapena kuti dziko lina lililonse limakhala ndi airspace mmwambamo mmene amaona kuti ndege zolowa olo ndege ziya zimangodutsa zija zimakhala zikupanga ripoti ndipo anthu aku Malawi amaziona nthawi zina tili ana mwina ayi mukumbukira timatha kuona ndege kupanga utsi kwina wake mapanga kalaini choncho imadutsa mmalere ndege ngati zimene zikamadutsa mu airspace ya dziko lina lililonse amayenera anthu aja apange ripoti kuti ati kudutsa ndipo radar kapena ma monitors up ku dziko limene lija amayenera kumaziona ndege zija okay ndege kachoka ku Zambia ipita ku Mozambique si kutera Malawi koma ikudzula mu airspace anthu aja amene azidziwa ndithu kuti yadutsa cholinga anthu awa azipanga control to avoid collision
ngozi za ndege kuti ndege zisaombane komanso zimene zimayenda mumlengalenga ndi ndege amazipanga monitor via the radar akutawa kuja kapena kuti aku airport kuja amaziona ndegezi ndiye mmene imati ndithu onjezerani pamene zinaso zimeneso amapangira ndikupangira kunena kuti dziko lisapangidwa ataki ndi ndege yochokera kwina kwake mwina udzangoombera chachani amadziwa kuti anthu dziko lakuti linalowa mu airspace yathu osapanga odi and we are suspecting something ndeno zimenezo amapangiranso kuti anthu adziwe kuti apange identify kunena kuti ndege iyi yachokera kwakuti komano simenera kudutsa mdziko lanu ndi fayeke mmadzabva kwina nthawi inakenso kunena kuti dziko la America kapena dziko la Russia kapena dziko la Israel yaombera ndege imene samayidziwa chifukwa kuti ndegeja inalowa mu space yawo mopanda chilolezo mopanda oni nyumba yanu wina wakangolowa osagogoda kungolowa basi mapita mwamba kaya kuti kaya chachacha mumatheka mwina kumombera kapena kumbaya kapena upangika china nchifukwa chake zimapanga odi tikudutsa nawo so mmene mwafotokozera bwino kwambiri pamenepo ndi mmene ndithu zimakhalira straight yake nde akutawaja umumu ndi mmene anafotokozera flight controller wa kulilongwe ndi zimene iyeyo amaona komanso iyeyo anafotokoza kunena kuti pa radar ndege imene amayiona itafika 4,800 feet kuchokera pasi ndege amayiyeza kuti ikakhala mwamba malingana ndi kutalika kwake ndi pasi amatha kuyiyeza kuti ndege ikuluka pa distance yakuti kuchokera pasi ndege itafika ndithu 4,800 feet ndege imeneyi akuti amayiona pa monitor uja waku flight controller waku Kamuzu International Airport uja amene anapanga clear kuti anthu wa crew members atha kunyamuka china chonse chili bwinobwino amayiona ndithu pa monitor nthawi imeneyo itafika 4,800 ndipo ndege imeneyi itangoyenda ndithu kuchokera pa 16 minutes a minute after that inayamba ndege ikukhota tsopano chifukwa imapita ku north tikafika ku Lilongwe kuja ndikuti tuyang'ana north of Lilongwe Mzuzu ali kumeneko ku north kwake kwa Lilongwe ndege imayenda straight line kuchoka pa Kamuzu International Airport kulowera ku Mzuzu komano itayenda 9:17 ndege inamba kukhwetera ku Manzere inamba ndithu kukhota komabe ikukwera ikupanga ascend mwamba up to 7,000 inakafika 7,000 feet ikukhotabe kumene kuja komanso ikuzathena so right kumapitabe towards the north according to flight controller wa Kamuzu International Airport amene amayiona pa monitor ndithu pa radar monitor ku Lilongwe kumeneko ndipo pa nthawi imeneyi ndegeyi inalita panga kuchoka 4,800 inafika 7,000 feet mmalere ndipo according to the GPS imene anapeza anthuwa akunena kuti ma flight crew members amenewa anadzapempha tsopano kuchokera kuja ku flight fa ndege mwina tibwerere kapena tizi kubwerera pang'ono kupatsanapo information kupita kutsogolo now ndege zimene zimati zikanyamuka sikuti pilot ndamene amakhala full control wa ndege yayi koma anthu amene ali ku airport ndamene amakhala ndi full control kuti ndege iziyenda chonchi malingana ndi zimene akuziona mu system so ndege ija amatha kuwauza kuti okay mukuthamanga kwambiri chepetsani liwiro muziyenda speed yakuti kapena iyayi mwauluka kwambiri muli malere kwambiri tsikani pang'ono muziyenda level yakuti nde pilot chamangokhala chicontroller onera kuti akungoitenga ngati controller kuti okay akuti tiyende pa speed iyi akuti titsike tifike iyi akuti tikwere chonchi that's how it works ndi ndege komano macontroller ambiri amakhala anthu amene ali pa airport now controller ameneyi akuwauza kuti ayi mutha kuthuvuka ndi thukwera mwamba kwambiri komano ma crew members zikuveka kuti amene amayendetsa ndegewa adapempha kunena kuti no ndi mmene tikuonera mwambamo tipange maintain 7,000 feet ndi mmene tikuyenderamo and ndege ija imasa kufika ikamakuluka kupanga ascent ikamapita mwamba imadzafika level ina yoti imakhala straight amaitcha kuti cruise line imene yoti zingoyenda line imeneyo sitsika sipita mwamba nde amayenda pa 7,000 feet pa cruise line paja nde awawa ma crew members amu ndegaja anawauza aku control center kuti tipange maintain
stable line. Crew line stable line. Yababa ili stable sipano yakazikika. Antwena kama ngakhakuti mukuyenda tunda wautali amakusani kuti mukozo chatsamalamba tsopano ndekuti ndegeja yakazikika. Imeneyo ndipo ndege imene imayenda ndani yakuti anachira so kupempha kuti ayi tizipanga maintain 7,000 koma time imene amapempha ili pa 7,300 ndi inalowa mu cruise line imene imayenda ndithu bwinobwino kumapita. The time by then was 23 minutes past 9 mmene mkuluyo amayiona pa radar ndege ikupita. Ndeno ma crew members anawauza akuja kwasana nyamuki kunena kuti tizafika pa reporting point kapena kuti tikamapita ulendo amakhala kuyankhulana anthu aja amakhala kuyankhulana komano anawauza kuti nthawi ikamadzafika 28 minutes to 10 tidzakhala tikuyandikira ku Zuzu ndekuti tidzakhala tafika paja ndanena wayward point paja pamene pamakhala ma features onena kuti okay pano patafika tatsala pang'ono tipangireni clear ku airport imene tikupanga land ndekuti aku Zuzu amene azipanga communicate ndi anthu awawa wauza kuti okay ndimene kulili mutera runway number chakuti ndipo muzitera ndi speed number chakuti kuyayankhulana kuja so zonseza amazika pa report paja kunena kuti ikakwana nthawi yakuti ndi pamene tiyambe kuyankhulana ndi awo ndiye iwo anadzanena kuti nthawi ikamati 28 minutes to 10 tizakhala tikuti tafika pamalo onena kuti ayambe kuti fotokozera kuti zipangani descend at that speed attitude yanu ikhale chonchi speed yanu ikhale chonchi choncho ndi mmene anawauzira mmene co-pilot anapangira report lake ndithu bwinobwino kuti ikamafika 28 minutes to 10 akhala akuyandikira kufika ku Zuzu ndipo ma crew member amenewa akuti anapanga report ndipo anawuza zoti ndege ikafika ku Zuzu approximately 5 minutes past 10 ikhala kuti ndege ija yatera ili mu runway yagwa ndithu ili pa Mzuzu pamenepo. Ndiye chimene chinadzavuta kwambiri ndichonena kuti 9:30 ndege imeneyi inadzafikano mu airspace imene amaitcha kuti border airport. Tikanena kuti ujeni mwamba muja anyamuka amakhala kuyankhulana ndi kumene akunyamuka nde imadzafika pena onena kuti ajawu kwamayankhulana nawo kumene anyamuka kuja imakhala kuti line yawo ya communication imakhala kuti yatha sangapangenso communicate ndi anthu amenewa nde anthu amenewa ikafika nthawi imene ija ndege amayipanga transfer kwapasa kumene ndege ija ikukatera tsopano ndi kumene iwo aja azipanga nawo communicate nde imene imatchedwa borderline malelemu kuna kuti okay ikafika pamenepa ndipo wauku amayenera kuti asambe m'manja kuti zonse zoyenera kuwauza ma crew members ndachita komanso musinthe frequency mundege muja makhala ma radios amene amayankhulana mmadziwa inu amene imavira kale ma NBC radio amatha kukuzani yayi mukutiva pa 92.7 megahertz tikachuna pamene pachi ndi pamene tsopano imaveza kuti ikuveka tikachuna tena radio 2 amene ndi ma frequency amene timamverera mawu mulengalenga ndiye iwo waso amayuza ma radio zawo amayuza zimezi ndi chifukwa choti amayankhulana ndawo kuchilongo nthawi itali 9:30 amayenera asinthe frequency kuti adziyankhulana ndi aku Mzuzu tsopano kuti awo athana nawo akulilongo mandiloza pamene mwina mtaonjezerani ndimafuna kuti komanso mu maradio awo amene amayankhulana womo maradiomo amathaso user zija amanena zimaradio zija amadzapanga kuti Mr. Patuwe over nde kuja amadzanena Mr. Panda over pano pati kuyandikira pakuti over nde kujaso ayankhaso chakuti over then akakhala kuti amaliza conversation ija amadzati out or end nde kuti amaliza kucheza akozomapanga zina kupanda uyankhula choncho kuti anibe ikupitirira Mr. Hanson ya ndi mmene ndithu zinalili nde nthawi itakwana 9:30 wakulilongwe ndithu anawauza anthu wakunena kuti padakali panopa sinthani frequency line muyike ndithu pa 118.1 megahertz imene inali line yoti azimvana ndi aku Mzuzu airport a control center ya ku Mzuzu muzimvana nawo kumeneko china chilichonse chili chimake komano atauza zimenezi inapezeka kuti
reida kulilongwe kuja pareda tsopano panamba kuvuta kwaona anthuwa chifukwa kuti cha low altitude mukumbukira kunali chifunga ndi weather ndi zina zotero anthu ali malere iye anapanga pasi zimene zija ndikuwauza anthu aja via radio conversation imene amayankhula ndi ma flight kapena kuti crew members anadzayankhulana nayo ndikuiuza kuti ayi sinthani frequency pitani pakuti kuchokera kwa ine mwathana nazo kangati iyeyo ntchito yake wapanga saini wamalizana nazo za ndege imeneyi that time inali cha half past ndiyeno kuchokera pa ma events amene anachitika pamene pawo ripoti limene likutuza zonena kuti apeze kunena kuti kodi chinachitika ndi chani kuchoka pa nthawi imene atasiya kuyankhulana ndi waku Lilongwe control center kupitano waku Mzuzu chifukwa communication ndi waku Mzuzu ndi ma crew members panalibe nde iwo kuti apange establish kuti chinachitika ndi chani kapena ndege inaenda bwanji. What happened is anayuza GPS code kapena kuti GPS ngati GPS ambiri maidziwa even mafoni ma smartphone muli ndi GPS kapena kuti mapo amene amakuza ndi amapanga report kuti nthawi yakuti ndege imaenda chonchi. So these people they use the GPS to trace kuti kodi ndege inkaenda bwanji chifukwa ku Mzuzu sanapange nawo communicate anthuwa munthu uja atasiya ku Lilongwe. Now according to the GPS tsopano zimene napeza GPS osati zouzidwa yayi izi zinali zouzidwa kuti ndege inaenda chonchi mpaka inafika 9:30 tinasiyana nawo anthuwa komano pa monitor tinadzawasiyaso 9:30 ndege kuiona chifukwa cha low altitude. Ndeno iwowa kuti apeze kuti ndege chikachitika ndi chani after tamalizawo ndeno inapezeka kuti pa 2 minutes after 9:30 atayankhulana ndi aku Lilongwe ndege ija inakweranso mwamba pang'ono kufika pa 7,500 feet koma ndege ija inayamba tsopano kukweranso kwambiri malere. Ndiye nkhani tsopano anthu amafunsa kwambiri kuti okay amene amapatsa ma information oti kwerani mwamba kwambiri ndi ndani ndi pamene tsopano aku Mzuzu sakuyankhulana nawo aku Lilongwe amaliza komano according to the GPS ndege 2 minutes after atangothana kuyankhula ndege inayamba kukwerano mwamba kwambiri mpaka na inadzafika 8,600 feet malere. So iza kuti line imene amapanga cruise aku Lilongwe ndi imene amapulumikizana muja yachoka yakwerano mwamba kwambiri ndipo nthawi ili cha 16 minutes kapena nekuti 14 minutes to 10 ndege imeneyi inazapangano kuyambano kutsika nde imati kukwera kutsika kukwera kutsika kukwera kukwera ndege inamba kwa GPS yo imaonetsa zimene zozo ndipo zimene zinachitika mpaka na 10 minutes to 10. Remember ngati mwandibva kuyambirira kuchandalira kuti ndege imeneyi imayenera kukafika pa Mzuzu airport 5 minutes past 10. Now quarter to 10 ndege ikupanga zimene according to the GPS information imene anthu ofufuzawa aku German anapeza ndege imeneyi 10 minutes to 10 inapezeka kuti inali ku northwest chakufupi ndi mudzi umene umachedwa kuti Fumbaowa village ndipo kumeneko inayamba no kupanga deviate like kuti instead ndege ijazipita straight line kupita ku Mzuzu inayamba no kukhota imakhotera kumanzere ikhotere kumaraiti izungulire mwina for around mwina pamwamba pa mudzi paja kuzungulira mwina 600 radius miles kuzungulira yakwera kutsika choncho ikwere imapanga viti according to GPS mmene inapangira record ndi zimene ndege imene imachita ndithu nde nthawi ili 38 minutes to 10 ndege imene inadzatsika. I remember ndanena kuti inadzakwera mwamba kwambiri kufika 8,600 feet then ino inadzatsika musi mpaka inadzafika 5,500 feet ndikumapanga descend itu kutsika musi mpaka ndege imene imati 5 minutes to 10 inadzapezeka zoti yatsikiratu ndithu musi weni kuonera kuti ndi mtunda umene tinganene kuti munthu atha kujowa osavulala yayi inapezeka zoti ili musi tsopano mweni koma all of a sudden GPS all of a sudden pamene pakuveka kuti 4.5 meters inafika 4.5 meters it's like kuti kukhala pa nyumba padenga pa nyumba yanu anjikizana yayi koma kukhala padenga pa nyumba yanu yomanga ndithu yoti yamalata inafika ngati malunga kotero kuti zinangochitika mwayi sinagwere pa nyumba ya munthu. Kapitalizani Mr. munthu
exactly inadzatsika ndithu musi then a minute later mmene mati ndakuwuzani kuti apapa isoponali 5 minutes to 10 1 minute later GPS inapanga rekodi kuti ndege iso inapampuka kuchoka pasi paja inapanga ascend kusonyeza kuti inanyamuka ndi mphamvu kukwera mwamba kwambiri mpaka inakafikazo 8100 feet so kusonyeza kuti inali mmulengalenga mwina mmitambo inanyamukanso pamene paja ndikukafika mmitambo then inayamba kumakhota inayamba kuyenda mwa zigzag kulowera kumanzere kulowera ku right choncho mpaka inakafika kuti ku Chikangawa city kama mafuna nene kuti Chikangawa alipoti waso nawo kuti city Chikangawa sindozozo kuti ngati kuli Chikangawa city koma according to my understanding atonda ngati inakafika ku Chikangawa area kumene kuli forest kumene koko nde itafika kumene kuja ndege imaonetsa kunena kuti itazungulira for 600 radius miles inadzatsika pacha inatsika 4.8 nde inadzatsika kufika 500 meters musi mweni 500 meters it's not even far away ndipoti munthu wima ngati panopa ndi mayadzi anu 5 kuti muziye ndawala 1 2 3 4 500 meters ndimene zimene bayona mene ndekuti inali musi kwambiri mpaka ndege iti kumvetsedwa kunena kuti GPS inapanga rekodi kuti inadzatsika mpaka kufika 200 so 200 ndi pamtunda onena kuti munthu atha kujowa mu ndege mujamu ndikugwera pasi koma sangavulale 200 ndekuti inali pansi penipeni pa nthaka inali kuti ili musi mwenemwene GPS imene inapanga rekodi zimenezi ku Chikangawa mmene nthawi imati 6 minutes to 10 ndeno akuzuzu anadzadabwa kunena kuti by now timayenera kumva 28 minutes to 10 tiyamve ma crew members koma mpaka pano sitikuwamva analephera kuyambira pa radio frequency ija sanamvane nawo nde akuti munthu wakuzuzuja amene ali ku information center kapena ku control room anayimbiraso ku Lilongwe mmene nthawi tsopano imati nthawi imene imati chama 5 minutes past 10 imene inali nthawi yoti ndege ikhale itafika kuzuzu munthu uja anadzayimba foni ku Lilongwe kunena kuti kodi mwati paja ndege ija kuno ifika nthawi yanji just to confirm kuti sinamve china chilichonse komano mmati ndege ifika nthawi yanji ndipo anampangira confirm kunena kuti ayi nthawi ndege kumeneko imayenera kufika ndi 5 minutes past nde according to the same GPS ndege ija mmene imati 12 minutes past 10 12 minutes imayenera kufika kuzuzu 5 minutes koma nthawi ija yadutsa 12 minutes ndi mmene ndithu ndege imene imakapanga descend again kumene kunakapezeka kuti itagwa kuja ndi pamene inadzatsika ndithu kumene kukafika 200 meters uyo mpaka na kukhota makota past 10 mmene mati 16 past ndi mmene ndege ndithu according to the GPS inapezeka kuti agwa yamenya pasi now pamene isanamenye pasi ndege imene timatamvetsedwa mu ripoti limene kuti inakamenya mtengo umene unali wachiyimirire ambiri mwa inu mauona mu ripoti muja kuti zimapropela zija kapena zija zimazungulira zija chamba limodzi kumanja chinakatsegula kumenya mtengo umene uja ndikugwa pasi ndegeja ndikukhwekhwerezeka 80 meters kuchokera pa mtengo paja ndi pamene ndege inakapezekera ndithu pamenepo nde alipotiwa atipatsa zambiri zimene zonse zimene anapeza mu GPS komanso akunena kuti mu nthawi imene iyi wakuzuzucha amapanga try to understand kapena kuwayimbira foni aku Lilongwe kuti amve ngati akulumikizana nawo ndipo aku Lilongwe anamuzoti ife tasiya kulumikizana nawo pa 9:30 ndipo timayembekezera kuti ukulumikizana nawo kumeneko ndi anayesera njira zina zimene atha kupanga communication ndipo tikumva kuti anayeseranso even telephonically pa phone kuti amve kuti kodi crew members tingathe kulumikizana nawo koma zonsezo zidakanika taonjezera wangofuna kuti pange Eugene clear pamene munakhanga munapamisa pa Eugene pa 500 it was 500 meters it was 5 meters not 500 meters 500 meters to sungadumpe 500 meters ulendo komano imali 5 feet so feet ndi ndawala manena zichi yes not 500 meters komano 500 feet 5 meters 5 meters komano
munthu umathekabe kuponyetsa pena pakeso kunena kuti 500 ichintunda chithu chachitali kwambiri ndi chintunda yeah half a kilometer 500 meters ndi half a kilometer imene half a kilometer chintunda utali koma imene okay ma distance amene ndikutchulawa ndikuyuza ma feet nde tikapanga convert ma feet nde kuti ndi imene akunenera kuti ndi 500 meters kusonyeza kuti mukawerenga ma meters aja ndi 5 kusonyeza kuti ndi padenga ndithu pa nyumba ya munthu ndege inali size yake imene jaione nomoska osani nyumba zosanjizana yani koma ndege nyumba zanomo zakwathu Malawi inganene kuti inali level ya nyumba ndi 5 meters imene 500 feet ndi imene ndege inali ndiyeno zimene GPS inanena mpaka nthawi yokugwa ndipo ndege imene ikusonyeza kuti inagwa ndithu mmene mati 16 minutes past 10 ndi pamene ndege imaluma pasi pa nthaka kuti yagwa yachita ngozi zonse zachitika nthawi yake ndimene now munthu wakunzuzu atafunsidwa mafunso kunena kuti kodi chinachitika njani iye akuti anayambira pa 10 to kuyamba kuyankhula kuyamba kuyesera kuti alumikizane ndi anthu amu ndege pa 10 to koma analephera pa radio ndi zina zotero mpaka anayimbira ku Lilongwe using a telephone cell phone yake ndikuwayimbira ku Lilongwe ndikuwauza kuti tifuna tipange confirm muja ndanenera kale muja koma chifukwa choti panalibe communication ndi anthu amenewa zinali zovuta kwambiri kuti kodi apeza bwanji ndiponso iyeyo anafotokoza kunena kuti 12 minutes past 12 ndemu investors ndege inagwa 16 past koma around 12 minutes past wakunzuzu tsopano anafotokoza kunena kuti anthu amu crew members iwa ma pilot achi anapanga ripoti kunzuzu kutawa frequency 12 minutes ndipo anawauza kunena kuti tikuyenda pa mtunda wochuluka chonchi ndipo tikupanga approach kuchokera ku north. Remember munthu wakunzuzu amapanga so inform about the weather nde akuti munthu wakunzuzuyo according to iye osati GPS zimene apanga record ya GPS imangoonesa mmene ndege imayendera mwamba kutsika kutere komano according to information ya kunzuzu kuchokera no 12 minutes past akuti anazayankhulana ndi mapilot ndipo mapilot iwa amayesera kupanga divert kuti akalowere ku Ikwendeni kuti akaone mbali imene ifa kauza kuti weather kunoko sili bwino komabe mutha kutani kubwera chifukwa choti kuoneka pilot atha kuona mtunda wa 5 kilometers ndisoza kuti murani we muja akamafika kuyokera pamene pali ndege pachi within 5 kilometers it's clear you can be able to see so it was ndi mapilot ota atha kupanga land bwino ndi zimene anafotokoza koma iwo ajata iona ndimene ali weather kumeneko akuti anapanga reportini kuti okay bali tiyeserere tizembelele tikalowere chaku Ikwendeni ngati kumpoto kwa airport ya Nzuzu kuti tikaone ngati weather ili bwino tikalowere kumeneko ndi tikaya kutere bwino pa airport ndi zimene anayankhulana ndi waku Nzuzu uja kuti afuna apite ku Ikwendeni koma since then after that information atangoyankhulana ni waku Nzuzu analepheraso kupanga nawo communicate mpaka ndege inagwa ndi pamene anazadziwa zona kuti okay ndege yagwa kulephera kupanga communicate zinakanika now zinachitika choncho zinachitika zinthu zimene zizi kuti ngozi yachitika ndi pamene akunzuzu amanena kuti yayi ndege yasowa kodi kumeneko ku Lilongwe mukuiona kuti ili pati ndi pamene Alilongwe amati yayi tasiya kuiona half past ndipo mu radar sikupezeka mwina manong'onong'o ambiri amene mmavacha onena kuti yayi ndege simaoneka pa radar khani yake ndi tumene inachitikira ndi mmene kuti tsopano inasiya kuoneka no communication no china chilichonse ndi mmene amayimbira ku Lilongwe kuti aku Lilongwe mwina ayimbire ma airport oyandikana maiko kunena kuti mwina ndege inali ndi vuto ndeye akatera maiko ena ndi pamene anapanga tsopano trigger button la emergency limene amanena kuti ayini yake wa airport amapanga trigger zimene zoti ndege yathu sitikuipeza mwina maiko oyandikira olo ma airport oyandikira mwina mutha kuipeza ndi mmene amapanga trigger ndithu after impact yachitika ndi kumachitika zimenezo now mwachidule mmene inayendera ndege ndi mmenemo mpaka kukagwa 10 past ndithu mwina ndimire pamene mmene ndege makagwa ili pa distance kuchoka pasi kupita mwamba 4.5
meters 4.5 meters fuka inagunda mtengo watapanga measure anaona unena kuti pamene inagundapo kuchokera pasi 4.5 meters pamepo chimodzimodzi imene tikunena kuti pamwamba pa nyumba otera kuti munthu ukhoza kuruka ndegemo komano mwina pa zifukwa zina manene amuja kuti imathafuka mphuka ndege ija kuti ipita mwamba zatsika ndiye mwina mmene kuja olo ndi mmene ndege imazungulirira malele mucha mwina anthu aja analata bhaizika kalenso kunena kuti nangasi nthawi zine ipendekeke chonchi itere anthu aja analata luza kale ujeni kuti angaganize bwinobwino kuti kodi nthawi ino ndiyodumpha kapena ndiyotani zinthu zine amwene azitasokonekera mmene mucha chabwino fast forward Mr. Handsome ndeno pa 10 pomwepo panapezeka kuti kunatuluka ripoti yonena kuti a president anati yankhulo yonena kuti ndege yasowa it was maybe after 4 hours or so, something like that anyway. Kwa ripoti linatuluka chama 3 kunali kumasana tsopano kumasana kumene kuti anthu amenewa asapange communicate bwinobwino kapena kukhalizi chazonena kuti a president azinena kuti ndege inafika ku Mzuzu ndege tinapanga demand kuti ibwererenso ku Lilongwe zinthu ngati zimenezozo mukuganiza kuti chinapangitsa ndichani kuti mwina a president ayankhule zinthu ngati zimenezi? Okay, in the event za ngozi yachitika tisanafike kumeneko tinene kuti ndege ina iliyonse imakhala ndi my safety devices onena kuti in terms of emergency ngati imeneyi kuti ndege ikugwa ndege ikutani pamakhala ma devices osiyana onena kuti amapanga trigger kuti ndege yapanga develop fault cholinga aku control center alandire adziwe exact location ya ndege kumene ili nde mukumvetsedwa kwathu tikumvetsedwa kuti zipangizo zimene zimundege mmene munalibe now inali manyo kufufuza kumene kunachitika akalandira ku Lilongwe anapanga ripoti knowing kuti ndege ndi asilikali amayenera kuti adziwitsidwe first ndipo msilikali wamkulu pajamati chani kusilikali kwano mamucha ndani wamkulu kwambiri general wa asilikali ndithu atanadziwitsa president kuti ndege kusowa ndipo president ananena kuti yasowa mundu kufunika mufufuze mundipatse ripoti within 4 hours kuti ndege ili pati ndeno a president atadzati yankhula madzulo koma mu statement ya president anadzafotokozamo kunena kuti ndege imene inakafika ku Mzuzu nkubwerera kwatauza zoti ku Mzuzu kucha kuli chifunga kapena kuti weather sili bwino abwerere azibwerera so ku Lilongwe akatere ku Lilongwe a president statement yanu icha munadzane napo kuti wa ku Mzuzu ananena kuti mukhoza kubwera komano sikuli bwino tinene kuti president anatenga statement ya munthu wa ku Mzuzu uja kuti anayandikira kuno komano situzwa kuti zayenda bwanji. Maganizo mwanga ndikuona kuti chifukwa issue iyi ndi yayikulu kwambiri president sangangoganiza kunena kuti ndekuti chachitika ndichi because someone has to report according to factual findings zimene zilipo sono pali zinthu ziwiri munthu amene amapatsa information a president anapatsa information yolakwika chifukwa a president anabwera mkudzanena kunena kuti ndege inakafika ku Mzuzu ndipo italephera kutera pa airport anayitumizanso back to Lilongwe ndiye mmene mabwerera soon after turning ndi pamene inaluza contact ndi anthu akuja ndi pamene inasowa bizoti sikuoneka so zati ndege inakafika ku Mzuzu koma according to the report ndege ku Mzuzu sinakafike yani the last time imene anayankhulana inali ya aku Mzuzu ndi anthu awa akuvutika muchikangawa akuganizira ma options kuti kodi tikadzere kuikwendeni mwina kumeko kuli bwino ndi nthawi imene analuza contact. Chabwino ndikakufunsani mwina chonchi ndikheka ngati ndapita kutsogolo kwambiri mwina tibwerere kuma
technical terms yes amene angatipangitsenso kuti mwina tibwererenso kwa president kuja kuti chifukwa chani amapanga chifukwa mmene muja muli zinthu zina zimene munalibemo ma recording ma locators machancha muli zinthu zambiri mmene momo zoti munalibemo komano ndi malipota amene amatuluka aja malipota amatuluka ngati kuti zinthu zija zinali kuti zinali mu ndege muja pamene zinthuzo munalibe komanso nangati tabwereranso ripotiso yomweyonso panopo kwambiri sikuti anthu sakumvetsetsa zina zambiri akumvetsetsa komano mwina ma technical terms amene akuyuzidwa mmene momo ndiye timaganiza kuti mwina tipite kumene koko mofulumira then kenakani kuti kodi ripoti chapanga trigger kuti ripoti lituluke ndi chani mwina mmene ya president anapita kucheka muja kapena ndi chani tikuzikazofika kuti chimene chapangitsa interview chanapanga icha ndimene yapangitsa kuti ripoti lituluke kuchako you never know ano mwina ere kwambiri kumeneko kuma terms amene wakuti ndi anthu amvetsetse kunena kuti kodi tikamati chakuti ndi chani chakuti ndi chani mwina pamene papo pofunikira mwina tikhazikikepo mwina tiyambire akuti mundege mmenemo munalibemo unrecorded communication kuti asipanga record zinthu ndetu mmene momo unrecorded communication akuti munalibemo mmenemo akutanthauza chani okay ndege ina iliyonse especially ma commercial flight ngati ndege yoti imatha kunyamulapo anthu opitirira awiri tinene choncho mwina opitirira awiri 4 5 kumapita mmwambamo ndege zimenezi amazika device imene amaitcha kuti black box ndi combination ya ma device faina amangoti black box amaona ngati kuti black box ndikachida kamodzi chonchi yani black box ndi combination ndithu ya ma devices imakhala pamodzi nde ma devices amene amakhala black box imo amaatcha kunena kuti ndi cockpit voice recorder imene imachedwa CVR cockpit voice recorder tikati cockpit ndi pacha pamakhala ma pilot that area imachedwa kuti cockpit pamene amayendetsera ndege pacho dina mabatani kuongolera kutani mmene makhala captain ose ma copilot amene amayendetsa ndege aja malaji kalumu kamene amakhala kati amakatcha kuti cockpit area imene jai ndi cockpit ndeno mmene mujamo anamwikamuka device kamene kakuchedwa black box ndipo ka black box kamene kamakhala ndi ma combination awiri cockpit voice recorder imene imapanga record any conversation imene ma pilot aja amayankhulana kila chilichonse kaya kugemulana kaya kusekererana kaya kutani whatever they do lakamauzana iya dinabataniro panga chakuti voice recorder imene imapanga record all the conversation mkati muja ndetili ndi flight data record ndi part of the black box iyoyi imapanga record imene ndege ija imayendera kaya batani kodi batani oyendetsa ndege amadina babatani yake ati zonse zija zijamadina zija ndi zimene recorder imene imapanga imasunga information imene yoyo ndi kumaonetsa kunena kuti okay nthawi itakwana mwakuti pilot anadina motere copilot anadina motere ndege iyayi anayiwutsa motere choncho zonse zimapangidwa ndithu pa black box that's why amaitcha kuti ka black box fandika combination kama devices and ma devices ake ndawiri amenewa cholinga chimene amapangira zimene zita kuti munalibemo mundegemo ndipo ndizoona zake chifukwa kunena kuti zida zimene zizi mundege imene munalibemo it was not installed ndipo anthu awawo amene apeza ripoti limene akuti zinthu zimene zizi sanazipeza mundegemo munalibemo soiza kuti ndege ilibe black box ndipo amalawi lisayembekezera kuti mudzamva kuti ndege yachilima inayi ndi black box zinthu zimene zizi munalibemo according to the report ndege letsa kuma zimaveka kuti ndege iliyonse imene yokhala ndi black box ndeno iyi bwanji kuti mwina ipange travel kapena ipange fly pamene ilibe zoyiyenereza pamenepo ndi pamene tili ndi question tsopano pofunika inu ndi ine mwina anthuwa
akabwera tiyambe kufunsa tsopano amene amayilola ndegeyi kuti iyambe kuyenda kuti ndi chifukwa chani ndege imeneyi inalibe zinthu ngati zimenezi. Chifukwa black box yo ndi chinthu chofunikira kwambiri mu ndege chimene chimapereka information kapena kupanga trigger kapena kukuwuzani china chilichonse chimene ndege ija imapanga. Ndiye ngati zinthu zimene zisinapange record mawu amene amayankhulana mapilot anthu amu ndege muja kapena kupanga record mmene amayendetsera ndege kuti ka anali mu emergency landing kapena magiya kapena zote ndikovuta kudziwa kunena kuti kodi ndege imene nthawi iyi chimachitika ndi chani. Chifukwa ngati inalibe black box then it means kuti ndege sinaliyololedwa ndithu kuti ikathe kumayenda tinene chocho mwina kunena kwake. So another thing chimene anthu akupanga question ndi weather kuti it was like severe weather was not okay. Anapanga authorize kunena kuti ngakhale weather ili chonchi ndege ipitebe kunzuzuko sitikuona kuno kunzuzu akuidziwa ndege yawo kuti ili ndi zofoka zakuti amene anapangitsa kuti ndege inyamukebe ndi ndani. Pamenepo ndipovuta kunenera kuti amene anapangitsa kuti ndege inyamuke ndi wakuti, koma according to the information imene flight controller wa kunzuzu anapatsana ndege inanyamukira kunzuzu ndipo anthuwa tinene kuti m'mayapoti wonse pa dziko lapansi amagwira hand in hand ndi azanyengo, ndipo azanyengo ngati adziwa kunena kuti kukhala mphepo yoti ndege singauluke kapena kukhala chifunga choti ndege all pa airport sipangaoneke amapanga communicate ndi anthu amenewa ndi kuwauza kuti ngati kuli ma flights ground the flights asauluke kapena asatere chifukwa nyengo sili bwino. Komano potengera kuti anthu anagona kunzuzu ndipo ndegeyi amanyamuka nayo kuchona kunzuzu tinene kuti anthu amene anali ku control center ya kunzuzu amadziwa ndi weather imene iliko, komanso mapilotiwa amadziwa kuti weather ya kunzuzu ili motere, koma iwo analolera kuyendetsa kusonyeza kuti ndi weather imene inali kumeneko amadziwa ndithu kuti ndi mmene ndege ili akatera ndipo ikayima. Chifukwa chake adanyamuka ndi kupezeka zoti ayenda ndithu kafika kumeneko. Ndeno chinaso chimene anthu ambiri akufunsa ndi emergency locator transmitter ELT imene imaonetsa kuti ndege ili pakuti kaya yayima kaya kuyenda kaya chanchani, akuti chimenechi battery lake linatha mphamvu 2004 komano ndimene napanga expire battery komano ndege imayendabe ngakhale ichochi ndichofunikira kuti udziwe kuti mwina tingati example mene lili mwina ngati iPhone chimene chimaonetsa kuti phone yakuti iPhone yako ili malo akuti ngakhale munthu atati akuyenda nayo ikuwuzanira kuti panakali panopa inali ku blantyre phone yako komano panakali pano ngakhale munthu atazimitsa phone yakoyo panakali pano ili ku Lilongwe. Chimenechi akuti mmenemo chimene chimapangitsa kuti apange rocket kuti ndege iyi ili pakuti akuti chimene chonso battery lake linatha mphamvu usaza kuti sichimagwira ntchito. Mukuti ndizoona zake zimene ndipo simukulakwitsa ndi mmene ripoti linanena kuti ELT imene ELT imatanthauza emergency locator transmitter ndika device kamene mu ndege imeneyi kanapangidwa install pa chitseko cha cockpit paja ponena kuti polowera mapilot pa chitseko pakepo anayikapo ka device kameneka ndipo manufacturer atayika kanthu kamene kamayendera battery chifukwa chonena kuti ndege kamene kaka ndi kamene kamapanga trigger ndege ikakhala mu emergency kuti whatever the pilots are doing imapezeka zonena kuti kameneka ndi kamene kamathandiza kwambiri anthu amene ali ku control center ku control room kudziwa kuti ngati ndege ili mu emergency ayipanga locate mosavuta ka transmitter kameneka using kali ngati what we call it is a tracker ngati ka tracker ndithu kanthu kameneka tinganene choncho muchichawo cha masiku ano tinganene kuti tracker ambiri ayino amene mmayendetsa galimoto muli ndi tracking device galimoto mwanu inuyo matha kuyika pa app kumayiona galimoto yanga kuti yayi yayima pa uje pa filling station kuthira mafuta yayenda choncho ndi kanthu kameneka ndege ija ikalowa mu emergency mode kanthu kameneka kamasonyeza pamene kali ndipo amakapanga strike ndi kamene amagwiritsa ma emergency services ndege ikagwa kunena kuti okay ndege yagwera imalo akuti
ndeka device kameneka kanasiya kugwira ntchito 2004 chifukwa choti battery lake linatha ndi chifukwa choti linatha anayesera kugula battery lina according sopano information imene kwa asilikali ainyaka ndege akuti battery limene litatha anayesera kugula battery lina kuti ayikemo koma manufacturer amene amakoza zimenezi anasiya finally ngati old model mmadziwa zinthu zimapangidwa phase out mwavapo ineyo kuti kandi fridge yanu fridge imene mapatsi tinasiya kupanga ndi old model absolute ndakuti battery limenelo linasiya kupezeka koma anapanga lina la new one limene device imene imayuza battery la new one nde battery la new one ilo aboma la Malawi atanalibe ndalama zokagulira kuchokera 2004 mpaka 2024 analibe ndalamazo zokagula battery la new one ilo kuti kanthu kameneka kazigwira ntchito ndoso izo kuti kanthu kameneka kunalibeko there was nowhere kumene kakana panga trigger kuti kauze ma emergency services kuti ndege ili pakuti chabwino ndiye tingowatengera mbuyo pang'ono anthu mukumbukira inuyo ame commander ananena kuti anapanga analyze service history ya ndege imene kunena kuti inapanga service nthawi yakuti inapanga ma mileage mwakuti inapanga mwakuti anakambapo zambiri koma zina zonsezi sanakapepo iyayi kuti chakuti kulibeko tinene kuti iyeyuso ali responsible ndi kungozi imene chifuna kuti zina anabisa zinthu zonena kuti amenera mwina kunena nthawi imene ija integrity pa chizungu chomveka bwino sikulakwitsanso kunena choncho chifukwa chonena kuti ndege sili ngati galimoto yayi ndege ndi chinthu choti chili ndi ma safety devices ambiri andi ndege sikuti imangonyamuka ngati imene timayendera galimoto utha kuyendetsa ngakhale ilibe indicator umatha kuyendetsa koma it's a risk that you take chifukwa choti umapereka chiopsezo kwa ena amene ali pansewu now ndege ndi chinthu chonena kuti china chilichonse mu ndege muja chimayenera chizipanga function before ndege isananyamuke and ndege ina iliyonse pa dziko lapansi isanapange take off ali ndi ma engineers akadaulo amene amayiunika ndi kuikuona kuti ndege ndiyoyenera kuuluka komano chodabwitsa kwambiri chonena kuti zinthu zofunikira kwambiri mu ndege imeneyi munalibemo mmene tikuneneramo chinthu china pa nkhani imene nchonena kuti ame commander ananena kunena kuti ayi ndege imene inapangidwa service posachedwa apa komano mu report lawo akunena just imagine from 2004 battery limene litatha silinapangidwe replace boma la Malawi silinaguleso battery la new one limene ligwiritsidwa ntchito padakali pano ndi ndege zina za maiko ena koma ndege yomweyi pakati pa komweko siwo asadagule akuti alibe ndalama zogulira koma ndege amayipanga alapo black box ndege inalibe komanso chodabwitsa kwambiri chonena kuti ndege ikamayenda mmalere ina iliyonse ku control room kuja ku control center kuja amakhala ndi ma recordings amenenso ndege ija ikuyendera mmene akuyionera pa radar chodabwitsa kwambiri pa nkhani imene chonena kuti maulendo onse awiri amene inayenda ndege kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe ndi kuchoka ku Lilongwe nkukagwa ku Chikangawa ma recordings amenewa sadachitike question ndionena kuti ndi chifukwa chachani chifukwa aku Lilongwe alibe recording aku Mzuzu alibe recording pamene ndege ina iliyonse yoyenda kuti ikuchoka pa nthaka ikupita mmalere amayenera akhale ndi ma records onena kuti ndege yanyamuka ndikumbukira kuti Michael Yacha ananenapo ndithu panso pa inali press briefing inakenso kunena kuti ndege imene inanyamula vice president sikuoneka mu system ya dziko lino kuti iyoyi inauluka ndipo ndege imeneyi malingana ndi ripotiso apapaso kuoneka kuti pani ndege ziwiri zimene zinauluka nthawi imeneyi umano sizikuoneka kuti sizikuoneka mu system you can't track them kunena kuti zinanyamuka malo akuti zinapita malo akuti ndipo mwakuti ndege zimene zakuti sizimadziwika chifukwa Michael Yacha anadzena kuti ndegeyo sikudziwa kuti kodi inanyamuka ndiyeno situdziwa kuti kodi vice president anakwera ndege yake iti chifukwa ndegeyo akaona mu chati yawomo parada list yawo ya ndege zimene zatera zauluka pa list imeneyo panalibepo mukambapo zotani pa nkhani imeneyo
tibwerere mbuyo pang'ono kucha kuyambirira timanena kuti information ina imene ndimakufotokozerani kuti ndege inayenda chonchi inali yongouzidwa sikuti inapezeka pena paliponse yayi ndiyongoti munthu amangopanga reported speech kuti zidachitika ndizi chifukwa chonena kuti ndegezo mmene machoka kunzuzu bwera kulilongwe jane yonse mmene inayendera ndege sinapangidwe record sungapite leroli padakali panopa nkukapeza ka device kamene kanapanga record koma ma devices amenewa m'ma-airport amayenera kukhalamo ndipo ndege ina iliyonse tingoyerekeza ndege imene yanyamuka lero kuchoka ku Malawi ngati kubwera ku South Africa kuno ndege ya Air Malawi imanyamuka every day kuchoka ku Lilongwe kubwera kuno tikunena pano mukapita ku Lilongwe mukapeza flight control center kapena amene amapanga za controlling ku airport kucha ali ndi recordings ya mmene ndege ya Air Malawi yayendera ukafika ku South Africa ali nazo komanso aku airport ya ku South Africa ali nazonso za ndegeyo mmene yayendera kuchoka ku Malawi mmene yanyamukira kuchoka ku South Africa kubwereranso ku Malawi ma recordings alipo you don't need to ask anyone pakama kuti ndege inaenda bwanji unaona bwanji koma chodabwitsa choti ndege imene iyi ma recording there was no recordings about ndege imene kuti yaenda motere inaenda malere inatsika motere zonsezi zimene tikunena zimene inayendera zinali zopanga reported speech yoti munthu amangonena kuti chinachitika ndichi koma ungoona kuti munthu chanene kunena kuti ndi uwu palibepo so Michael Yadi was right kunena kuti ndege sizimaoneka mu radar because there's no information so how are you gonna know kunena kuti ngati ndege simukuiona mudziwa bwanji kuti nthawi inayenda chonchi because it's word against word it's just a word of mouth chifukwa mmene ndege timafotokoza kuti imayenda 7,000 feet inali GPS imene imapanga record mind you tiperereso point ina pano kuti GPS imene imapanga record zimene mmene imayendera kuti inaenda chonchi inapita pasi inakhotera ku left inaenda chonchi 7,000 chancha GPS imene inasiya kugwira ntchito nthawi ili 2:45 masana chifukwa choti battery linatha ndege yagwa pasi ndikuphwanyika imene iyi inasiya kugwira ntchito nde aku Germanywa anayitenga ndikapeza internal memory ndikuona ifa ma recordings onse amayenera zichitika ndipo anapezamo ma recordings ochokera pa 7 March mpaka tsiku limene inakagwa ndege komano atayuza technology imene amaitcha kuti basic government technology software yawo atafufuza mmene mujamo ndi mmene amapezamonso kunena kuti atapanga analyze ma faults andegage kupanga analyze ndio amene anadzanena kuti anakanika kupeza zotsatira ifo kuti ka GPS kamene kanazima battery linatha masana ndesika napanga record bwinobwino kunena kuti kodi ndege imene imadzagwa pasi pa ndege inali ndi 40 yanji chimene chinagwetsa ndege ndi chani nde ndikovuta kuti tidziwe kunena kuti kodi kunali kuvutika kwa mapilot kodi ndege inali ndi vuto lanji chifukwa zonsezi zotipatsa zopanda rekodi zinthu zimenezo panalibe mulipoti mucha pena pakeso alembaso nena kuti decision making kodi decision making imene yakunena ya pilot kapena ya anthu amene amapanga control ndege kuchokera ma airport akutanthauza chani chifukwa mmene mucha alembapo pena pakeso ndi yeah decision making mmene mumuzu utanthauza kunena kuti especially kwa anthu amene amamenya first of all decision kuti ndege it's eligible to fly anthu amene amapanga zinthu ngati zimene zivi according to iwo apeza kuti ndege imene iyi simayenera kuuluka mukayang'ana ma recommendations amene apereka after interim findings yawo anena kuti Minister of Transport sakanalola ndege imene kunyamuka opanda black box opanda transponder opanda ETL ndege imene simayenera kunyamuka komanso at all times amayenera zipanga record china chilichonse mmene ndege yayendera ndi kumakhala ndi data ya mmene ndege metanenera muchoti ndege ina yonse amapanga record koma ndege imene kuchoka kunzuzu kupita ku Lilongwe ndipo obwerera kunalibeko koma tikatenga ulendo umene inachoka ku Blantyre itanyamula maliro recording imene inachitika ndipo ilipo the question kumati ndi chifukwa chachani that's why anthu wanena kuti decision making pamene amapanga allow ndege imene kunyamuka choyambirira zinalakwika fa ndege imene simayenera kuyenda fa inali ndi zipangizo zambiri zoti ilibe 2 amanena kuti ngati anali mu emergency situation ma pilot
in decision making kuna kuti akanapanga bwanji for anthu aja metanenera ndege amene amayipanga control ndi anthu amene ali control center ali pansi on the ground, not pilot amangouzidwa kuti ulukani motere, khotani kumanzere, khotani kumanja, endani speed. Now in that moment ndege ijayo ali muchikangawa, these people where could get help? Chifukwa anakanga kuti they don't have anyone to speak to, alibepo any communication channel ya anthuwa. So in that moment, so inali decision yoti personal decision yoti ndi mmene tikuyenderamo mwina titsitse, mmene tikuyenderamo mwina tikwere mmwamba, mmene tikuyenderamo mwina tikhotere kumazeni, mwina titere, because you are in the middle of nowhere. It was like these people, they are lost, they don't know where they are. Zimene zinachitika mu ndege imeneyi. Chabwino ndi mulipoti mujaso akunena pakuti outdated navigation aids akutanthauza chani? Alemba ndizwera ndinakaezja kuti system imene madzina lake outdated, kusema kuti ndegeyi ilali ndi system ya chikalekale kwambiri poyerekeza. Chifukwa in the report ambiriso maona aperekamo mwina tibwerere pang'ono tisanafike kwa outdated. Dziko lina lonse muchandanenera imakhala ndi airspace, and airspace is recorded mmene ndege zimayendera m'Malawi mucha, ndipo njira zonse is recorded. According ndi report limene atulutsa akunena kuti about 3,000 to 4,000 kilometers ya mbali ya Lilongwe mmene ndege zimadutsa kumene koko simapezeka mu airspace ya Malawi. So iza kuti it's not recorded. Ndege ikapita mbali imeneyoyo simadziwika kuti yayenda bwanji until yowonso mbali ina. So iwaja akunena kuti according to system ya Malawi akuyenera apange update airspace yawo to standardization zapano with modern technology. Akuyeneranso apange update. Now outdated imene mukunenayi, so that my equipments amundege mujamu nzachikalekale, so that kuti you know these days anthu anapanga update ndi ma smartphone. Ndekuti mwachidule tinganene kuti ifeyo padakali pano ku Malawi ndege imene timagwiritsa ntchito Nokia ija ya matiri zakalekale ija ya you remember mafoni aja timakhala ndi Elio aja umachita kusolola F5110. Ndekuti ifeyo tikuyuza 5110 system pamene azathu ali ndi ma smartphone ama WhatsApp. So iwo amanena kuna kuti system zimene tikuyuza kumene it's like all the things but amafunika asinde ngati ili TV tikuyuza za michombo za black and white, anzathu apanga upgrade ali ndi ma smart TV, ma plasma, ma LED ndi zina zotero. Iwo akunena kuti ndi system zimene zimayuza mu ndege imene zachikalekale mwina tinene choncho mwachidule. Mawu ena amene anakhala ngati kuti anthu azunguza bongo ndi transponder ndi black box. Kuti kodi transponder ndi chani and black box ndi chani? Fuka anthu amaona ngati kuti mwina ndi chinthu chimodzi. Ndezi katikati so mmene black box kunalibeko, transponder munalibe moto. Ndi amene anthu adzoti kuti ndi ziwiri zosiyana. Nde telefoni zedi kodi akamati transponder. Transponder ndi ka device kamene kamapanga response to interrogation mu radar, in the system radar. Ndakuwuzani kale kuti munthu amati akakhala ku airport amene ali ku control center, ndege zonse zimene zikuluka Malawi muja mu airspace amatha kumaziona, koma amakhala ndi specific assignment yonena kuti adzitha kuyankhulana ndi ndege ina yake imene adzauza mpaka ikafike kumene kuyenera, kapena apange hand over ndi anthu ena kumene akupita ku airport. Now transponder chimene mapanga ili ngati mmene tanenera kuyambirira kuja kuti ngati ka tracker, ndi ka device kamene mmati mukafufuze kuna kuti okay ndege yakuti ngati imene ja Donia, kodi ndege imeneyi waku airport ameneyo waima, ndege imeneyi yuthamanga paliwiro lotani, transponder imeneyi imakuwuzani kuti ndege imeneyi padakali pano ikufampuka pa ulendo wa mwakuti okay ili pa mtunda wotani, ndege imeneyi ili pa mtunda wotere. Iyayi imakhala ndi signal imene imakupatsani signal, even identity ya ndege ija ID imanena kuti ndege inoyi imene mukuyipanga tracking ndi ndege namba chakuti.
ndipo yanyamuka nthawi yakuti ka transponder kamene kakali ngati ka track ndi zimene kamakhalira ka device mu ndege imene. Now kusiyana mandifunsa kusiyana kwa black box ndi transponder. Ka device kamene kamakhala ngati ka track kamene kamasonyeza zimenezo, koma black box muja ndafotokozera ndi combination ya ma device awiri, cockpit voice recorder ndi flight data recorder imene imachita kuti VDR. So zimene zimasiyana zonena kuti black box imapanga record actual conversation, transponder singapange record zimene mapilot akuyankhula, singapange record zimenezo. Transponder ndi ngati ka track kunena kuti ngati mmene amati mwina abagali moto basi moto indeta aba basi komano mwino wake uja kuteneka security system mkati muja ndikumadza kuti gamoto yathu panopa ikudutsa panzuzu, gamoto yathu panopa ili pakuti gamoto yathu ayipanga dampu pakuti tikayipeza ngakhale galimoto ita engine komano kameneka kakhalabe kuti kali active ibe ndiye transponder imene pamene black box abisa mwakuti imeneyo ndiye transponder ntchito yake ndi imeneyo. Transponder so ntchito yake ndi imeneyo. And transponder tima transponder pompo ndika device sokonena kuti remotely ukauza kuti kapange ntchito zina zimene kangapange mu ndege muja konena kuti like mwina ndege ili under attack, ili under attack kuti mwina aiba olo chanchani. There are some things that and how the airport which can get that information through the transponder. Chifukwa kuti kali active kuti katha kupangisa zinthu zina kuchitika mu ndege muja. Pamene black box akhoza kuiloka ndege ija kuti isaende system yathu inu simaona ngati phone ija phone munthu sangachitire so chitire ikokoso mwina akhoza sopanga so disable zinthu zinaso mu ndege muja ali muno isiyo muno izirulutsa kwewo kurogo basi anthu wako mokere momwemo zotheka zimenezo tapitiliza numweka imadzi. Yeah, pamene black box mujatanenera kale kuti device imene imasunga kapena imangopanga record ngati inuyo mwatenga ka voice recorder konena kuti okay ngati padakali pano pamene tikuyankhula ndine pali ena panopa akupanga record program tikuyankhula naye ndekuti zimene tikuyankhula lerozi ikamaliza live atha kuipanga play tomorrow kumana kuti dzulo Onyx ndi Blessings amayankhula izi zimene zimachitika kameneko ndi black box tsopano ntchito yake ndi imene imapanga zimenezozo imafotokoza koma si ka black box kachi sikanganene kuti ndege ili pakuti koma ikoko kamangopanga record zimene zikuchitika. Mwachitsanzo pilot uja akamati akuyendetsa ndege iji mabatani amene akudina aja ka black box kamasunga kuna kuti wadina batanili 10% yakuti anadina apa iye anakweza volume anatsegula radio anakweza volume inafika pakuti ayi anayankhulana ndi wakuti ola matukwanizana kama amenyana mndege muja anasembana zinjewa zonsezi za black box imangosunga ntchito yake ndi kumangosunga cholinga chimapangira ndiye kuti nanga simukuti ka black box kokali mu ndege mulibe ndiye kuti anthu aja ngati amakuwa amene muja tithandizeni tikufa kuno mayi zimenezo sitingazidziwe yayi sitingazidziwe oloko pang'ono ndipo sitizazidziwanso kuti kodi chikachitika ndi chani chifukwa choti ndege ikapanga ngozi chinthu choyambirira that's why amathamangira pa black box chifukwa choti black box chakakatsegula ndi kutengamo information amadziwa chimene chimachitika chifukwa choti anthu aja nkutheka wina amayimba phone kuti kutawa ngati mene makhalira wireless message amatha kutenga wireless message wina kuti ab hello over ngati munthu uja sakupanga respond koma kunokwa akumuva zinthu zija zimabwera ndi report lonena kuti wakuti anayankhula nthawi zakuti ndipo anayimba phone soeza kuti zimene zimachitika mu cockpit ndi anthu awa mapilot zimaina zitapangidwa record ndi black box cholinga anthu akatenga akakamvera akadziwe kuti
ndege chinavuta ndi chakuti mwina communication panalibe anthu anayesera kupeza communication ankayankhulana ndi aku airport koma zimakanika nde according to the report imene atiusayi black box imeneyi mundege mmene mulibemo soiza kuti sitingadziwe chimene chinachitika olo zimene ankayankhula mapilot amenewo sitikudziwa komanso chachiwiri mmene amadobwanyiramo kodi ndege imene amkaitsitsa chifukwa GPS ija imangolozesa location kungokulonderani kuti mlowe apa imene makhalira GPS komano GPS doesn't record kodi ndege amadina mabatani ake mwina amadina olakwika mabatani black box ikananena kunena kuti no mapilot amayendetsa ndege imolakwika amayidina kulowa pasi iyayi 2 minutes ayikweza mwamba nde inapoira zonsezo black box ikananena chifukwa ikanakhala ndi recording yazipenezo so chifukwa choti zinthu zimene zizi mundege mmenemu munalibemo that's why ma speculations amanena kuti ndege ichaitagwa ena ma speculation ndi ma theories amene alipo kuna kuti ayi ndege nangasi ena amaganiza kuti inachita kugwetsedwa ndi pamene pamabwera tsopano magazi kuti kutheka kuna kuti wina wake black box imene anayisowetsa pamalo paja chifukwa tikapita ku ma events amene anachitika pa ndege pamenepo tikafika kumapeto tikumva mu report mommo akufotokoza kunena kuti atayipeza ndege ndi anthu aja zinthu zina ndi zina za mu ndege muja zinasunthidwa pa original malo amene ali ino mukudziwa ngozi ikachitika olo pakachitika emergency kaya pabedwa akanena kuti malo awo anda emergency amayikapo amapanga barricade kutseka kuti malowa china chilichonse chimayenera chikhale pamene chili kuti anthu a forensic akabwera forensic ajambule aone kaya ndi kachipolopolo amakasiya pamene lali simungangochotsa zinthu zichi nde now in this case report ikunena kuti anthu atafika nkuipeza ndege nthawi imene amachotsa matupi a anthu kwasuntha zinthu zina ndi zina anazichotsa m'malo mwake mmene zilili ndipo vuta kudziwa chilungamo kunena kuti kodi chinthu ichi chinali pati n'chifukwa chake ena amabwera ndi theory yonena kuti black box imeneyi inasowetsedwa ndipo tikunena pano black box imeneyi kulibe. Yeah, okay, chabwino definitely ndegeyo munalibemo black box definitely according to the report sitikudziwa zoti inalimo inachotsedwa koma iwowa sanayipeze amene amapanga kafukufukuwa sanayipeze black box according to their report there's no black box. Nde tikuva kuti mafoni folo anayatsidwa nthawi imeneyi mmene kunali mpungwepungwe onena kuti tipulumuka bwanji mkatikati mwa ndege muja akuti mafoni folo anayatsidwa inuyo mukuganiza kuti anthu chimene anapangitsa kuti ayatse mafoni ndi chani fuka mafoni amakondonera kuti zimitsani mafoni kuti asalandane network asapanga interfere ndi ndege. Yes, exactly, interfere ndi ndege. Yes, anadza yatsidwa mukuganiza kuti anthu amakambirana zotani komanso tinadzabvaso Winnie Nyondo akunenaso kuti analandira message nthawi inakenso chama 10 past 10, yeah, somewhere 10 to 10, somewhere is between 10 to 10 or 10 past 10. Yeah, 10 past 10. Sanatiuze unena kuti kodi mafoni mu apaka mafoni amenewa ali ndi ndani, ali ndi achibale kapena ali ndi amene akupanga investigating kani padakali panopa it's unknown. Let's say it clear pano it's unknown kuti mafoni amenewa ali kuti kapena mafoni amenewa apita kuti it's unclear koma what is clear ndichonera kuti in the report apangapo indicate kunena kuti ndege isanagwe panali mafoni angapo 4 amene anayatsidwa ndipo anapempha report kuchokera ku network providers ngati service providers mene MTN MTL Airtel anafunsa kuti amene amayuza ma network amene ndipo report imeneyo ma service provider amene anapereka ndithu kuti ndi mafoni wa atayatsidwa kaya ankaimbira achibale foni inapita uku kaya anayankhulana zotani zimenezozo ali nazo koma sana nene mu report kuti kodi mafoni 4 amene wawa munali nkhani zotani kapena atayatsidwa ma message kapena bwanji koma what we know tikukumbukira Winnie Nyondo anadzabwera nkupanga post kuti 10 past 10
anadzalandira message kuchokera kwa major kunena kuti ayi tidakalibe ulendo sitinafike koma too much tie balances imene tikumana nayo kuno kuti chifunga ndi ma tie balances ambiri koma sitinafike. That is the message imene timamva zoti analandira. So according to the report titakugwizana naye Winnie Nyondo kunena kuti amanena zoona chifukwa choti even amene abwetsa report anena kuti mafoni anthu 4 anadzayatsidwa mu ndegemo ndikuyeserera kupanga communicate ndipo anapanga pick Marcelo Towers osiyana-siyana mweriamo ndi anapempha report kuchokera ku ma service providers kuti awafotokozere kunena kuti foni itapanga pick inapita kuti koma zimenezo sananene mu report kunena kuti foni anayimbira wakuti kapena anayankhula izi kapena izi zimene tinapeza zimenezo sanatiuze koma angotiuza kuti mafoni 4 anayatsidwa ndipo anali bound to communicate. Whether they communicated or they did not, they didn't indicate in the report. Chabwino. Sopano ripoti latuluka kukheka ngati mwanka kapena isanapite kumeneko. Palipo china chimene mwina sina chigunde kuma terms amene akhala ngati kuti anazunguza ubongo anthu ma terms ovuta kwambiri. Chilipo chimene ndapangapo kapena tingonena so kuti mwina iwowa ofufuzawa anenapo so kunena kuti usowa kwa kuti sizimapangidwa service usweka ngati kuti service ndithu sizimapangidwa pamene popo akuti izi zikuonetsa so ngati kuti mwina ndi careless inaso yapadera munganenepo chani kuti pa za service za ndege zimenezi? Zona zake nzonena kuti ngozi imene inali yopeweka sanene somopsadira yani inali yopeweka in the sense that zinthu zonsezi zimene ali ma safety devices osewa akanakhala kuti anali active ndipo anali fully functional mwina bwezi wano tikunena nkhani ina lero sitikambaso zoti kunachitika ngozi ngati imene chifukwa choti pakanakhala easy communication ndipo anthu akanadziwa mwachangu mwina pamalo angozi achi tikanatolapo anthu ena amene mwina akanapulumutsidwa kukhala amoyo koma zinachedwa chifukwa choti zinthu ngati izizi panalibepo ndi reckless imene inachitika kunena kuti timalola chinthu chosayenera kuuluka komanso 2 kumalawi tili ndi mtima uja onena kuti otayikira kuti basi zioneka mayiko ambiri panakali pano patikunena pano ali ndi ma advanced technologies amene akupanga 4 ndi kumachita zinthu zawo mwachitsanzo tikupatsani kunena kuti mwina ngozi zambiri zimene zikuchitika padakali pano ku Malawi tikungoziona nomo kuti ngozi ndi ngozi koma pali ngozi zina ndi zopeweka zimene zimachitika chifukwa 1 ngozi zina zimachitika chifukwa cha magalimoto amene akuyenda pa msewu kuti ali fit magalimoto osayenera kuyenda pa msewu akuyenda magalimoto amene akuyenera kuti mwachitsanzo ndikupatsani ngati kuno ku South Africa ndili kuno tili ndi misewu yonena kuti truck mwina kuyambira 10 ton and above or 7 ton and above amachita kunena kuti msewu singayende imaletsedwa chifukwa chani amadziwa kuti safety ya msewu umenewo si msewu woti ungapange ndiothekera kuti galimoto zikulu zidutsemo ndi amaletsa ya misewu iji mwaona komanso tili ndi magalimoto ena onena kuti samaloledwa kuchoka mwina kunyamula anthu dera lina kupita dera lina koma zinthu ngati zizi ku Malawi kuja zimangochitika kuti truck itha kulowa msewu wina uliwonse galimoto itha kupita kumene ingafune minibus itha kupita kumene ingafune maminibus ena soyenera ma long distance zonsezi ndi zinthu zonena kuti timangolekerera basi kuti zioneka timaganiza kunena kuti zisoveka zokha chichawa chake mwina tinene choncho kuti zisoveka zokha pamene zinthu zimafunika kuti muzichita kupanga kuti zisoveke nde apapa tingane kuti mkutayikira kumene kunachitika kungoyikira ndamanga kukupatsani kuti mumwere madzi chimene akutanthauza amene makamaka akutanthauza nena kuti ma minibus ena ake amene akuchita ngozi pakatipa nkotheka kunena kuti iwo watapita kuja ndithu amati COF amati oti certificate of fitness yes umapezeka kuti zimezija mwapita ukapanga apply galimoto ijosa iwona ndikuiona komwe akukupatsani chipepala akuti ichi bola inu mwatani mwanyema
ngozi ikachitika within maybe 1 month mukalandira chipepa chimeja maiko ena amafufuza kunena kuti ngozi yachitika bwanji ngozi inaphulika teya uone COF yanu kuti bwanji mwalandira liti last week imaena kuti mateya lanu ndi abwinobwino kuyenda nawo pansewo koma taonani mateya la galimoto yanu ose folo akutha ndi amamanga munthu amene anapereka COF kunena kuti iya inu munapereka ichi munapanga issue ichi galimoto munayiona taonani mwathetsa anthu panakali pano kuti galimoto singayende from city to city pali magalimoto ena akenda ang'ono akuyenera kuti akhale ndi magalimoto oti akhale ndi batera mwina awiri kunena kuti okay if galimoto minibus want to qualify kuyenda Blantyre to Mzuzu kapena Blantyre to Lilongwe ikhale kuti size ya minibus imeneyo ikhale size yake iyi ngozi sipanganika basi chachikulu chikhozo china komano zimenezo zimathandiza kunena kuti ngozi zimene zichepe and pali malayisensi ake intercity imeneyo pamene Zantown momuja yaku 25 because opita mwina ku 23 chani komano isaluke amezike kuti minibus yaku 25 ili ikuyenda mwina kuntinji ili kutowa ili kuti yaku 25 and zimezi amatha kugwira kunena simungapange business kuno yani apatse na kudowa apaleti mudowa muja apatse na kulilongwe apatse apaleti mulilongwe and zimathandiza amini kugawana business bwino iko kuti anthu azidziwa nena kuti munomo singabwere wina wakeso dzati pangiraza ngozi zimakhalanso zochepa pamene pasamayenda tunda utali impact ya ngozi imene ingachitika within 25 ndi ngozi imene ingachitike kuti galimoto imachoka ku Lilongwe ikupita kumponera ndi zinthu zosiyana imathamanga kwambiri imathamanga kwambiri 25 izenda pang'ono igwa angapo apumukapo mwaona so onena kuti pamazikhala makamaka kugawa kunena kuti awawa ayende awawa asayende so kadi imene ndimapita ndikomweko kundegeko kunena kuti maintenance sizinachitike kuti kola chauta aliko zinthu ziziyenda mmene zimakhala mwa nthawi zonse anakakhala kuti anayikirapo kunena kuti tipange ichi tikoze ichi ndege isanayendenso chani isansa mukuona ngati pali foul play pena pake kapena ndi ngozi yeni ndithu apapa ndizovuta kunena kuti pali foul play koma ma questions ndi ambiri chifukwa cha reckless imene inachitika choyambirira ndichonena kuti information ndinena kuti imene anapatsidwa president it was wrong information and tinene motsindika pano ndi dziko la Malawi lokha limene kumapeza kuti zinthu zulakwika anthu kumakakamirabe mipando kumapeza kuti akukhala chifukwa situation imene inachitika ku Malawi ya ndege and according to the report imene natulukiramu ndi imene afotokozeramu someone somewhere has to take a blame, someone somewhere is responsible for this and someone somewhere has to be fired ndipo wina apange resign chifukwa chonena kuti sanagwire ntchito yake moyenerera mwachitsanzo ndikupatsani anthu amene amakonza ndege ndani amene amapanga approve kuti chinthu chichirirede chifukwa ndege mapilot akamayendetsa ndege amapatsidwa ripoti kuti ndege isili bwino muthu khala naye mavuto engine yakuti kapena tail kapena ichi sichili bwino ipite ku maintenance ikakozedwe ikapangidwe izi zonsezo zimapangidwa thoroughly kuti munthu ayipange investigate so ndani amapanga approve munthu amene amapanga approve zimezi has to take responsibility secondly munthu amene anapatsa report a president kuti iyayi ndege afika ku Mzuzu ndipo tinayibweza pamene ndegeyo sinakafike ku Mzuzuko ndi ndani munthu amene ineyo mmene ndikuganizira achotsedwe ntchito because he misled the nation chifukwa chonena kuti president anatiuza kunena kuti ndege inakafika ku Mzuzu ndipo inachita kubwezera pamene according to this report ndege ku Mzuzu sinakafika surely someone cannot just mislead the first citizen ame commander aliso ndi version yake imene anatifotokozera kumbali yawo ndege yathu inali chonchi
So it's always contradicting kuti awa kuti izi awa kuti izi. Surely someone has to take a blame and has to be full responsibility pa zimene zachitika chifukwa ndi chibwana chimene timachita ku Malawi nchibwana kukhala kuti ndi mayiko ena ngati ku South Africa kuno kaya ndi ku Europe surely someone ntchito ikanatha pena pake ndipo wina payekha akanachita kudziwa zone kuti sindagwire bwino ntchito ndizisiye ndisilapo ena izi. Mr. Anderson, was it just coincidence kunena kuti mamemba ena achipani cha MCP sanakwere nawo ndege imeneyi kunangopezeka kuti akwera ukuku vice president ndi anthu ena ndi ena ukuku opanda wamkulu inali yes. Was it just coincidence or muganiza bwa nanga ndisafunse kodi? Yeah, simukulakwitsa kufunsa komano I can't say it's a coincidence. That's why I was saying kuti it's so hard chifukwa choti ndege ikanakhala kuti tinapeza black box ndikupanga find out tikanadziwa chenicheni chimene chinapangitsa kuti ndege idzikhwetakhweta fa mbuja ndafotokozera mutati muione mmene imayendera ndege inamba kukhwetakhweta itangonyamuka kulilonga itangonyamuka mmalo moyenda straight line inamba kukhweta kuchokera uku kulowera something like that. So tikanakhala kuti my equipments amene walimu tikanakhala titadziwa zonena kuti okay it was an accident or somewhere something was happening during this time. And mmene mwafunsira kuti was it a coincidence kuti anthu ako sindikudziwa kunena kuti nangase akamapanga ulendo pamakhala interest chimene amanena kuti anyamuka ndi awo inunso mukumbukira bwinobwino kuti Chilima amayenera nawo akhale pa ulendo umenewo koma chimene chidapangitsa kuti iwo asapite nawo kumaliro kumenewo mpaka na lero chifukwa chenicheni kumbali yanga sindimachidziwa kuti sanali nawo pamwambo umenewo chifukwa chani chifukwa amayenera apite ndi mayi akunyumba kumaliro kuchi maona. So sitingane kuti it was a coincidence, sitingane kuti it was planned, and unfortunately sitingapange find out exactly what transpired kuti ndege kapena triggered kuti ndege imeneyi ichoke mmalere ikamenye mtengo uchi ndikugwa pasi for the black box imene panga record zimenezo mu ndege mulibemo ndiye ndipovuta chifukwa tikanakhala tinadziwa kunena kuti mapilot amayankhula izi tikanadziwa kuti panali foul play ndipo panachitika china chake koma as it is it's so hard and we can't tell. Ineyo sindinganene kuti it's a coincidence kapena it was planned kapena whatsoever chifukwa ndizodabwitsa kuona kuti ayutie mokha ndamene anali mmene ndi crew members mwina tinganene chonchi pa MCP I don't think analimo mmene munalibemo wina aliyese yeah. So mungisenga ndi maliro muzisenga ndi maliro kumene ndizopetsa chisoni kwambiri kuti. Another question is Anderson. Tili pakhani imene ya ripoti kunachitika bungwe ku Germany ndiponso a president atachoka ku Germany kubwerako chimene sichikhala ngati kuti chapanga trigger kunena kuti mwina ripoti ituluke mwachangu chako. A president anayankha kuti ripoti latuluka pano mpobwera anthu kunanena kuti ripoti silinatuluke. Mukuona ngati kuti zona zake zinali ziti zimene anayankha president kapena chifukwa a president kwambiri ndi chinthu ndingati munthu komano ndichoyankhuliramo chathu mukumbukire kuti iwo ali ndi ma advisors more than maybe 10. So akupita kumeneko zimembekezeka ndithu kuti akapanga interview anthu mwina akafunsa zimenezi tinene kuti ndi zimene anawuza kuti akakafunsa zimene akavomere kunena kuti ripoti inatuluka pamene silinatuluke kapena inuyo mukuona kuti zinakhala bwanji kwenikweni. In general padakali panopa tinene zoona mosabisa. I don't know what is going on ndi administration ya Chakwera komano mukaona bwinobwino apart from that report imene iyi kumalawi kujako kumati what is going on with the president Chakwera ndichonera kuti he can say this the same administration mwina minister amabwera ndikunena the other way around. So imakangati kuti there is no communication kapena kuti there is no concrete communication with the president. That's why ndanena kuti munthu amene anapatsa report a president kuti ndege ina akafika kuzuzu ndikubwerera pamene ndege sina akafiki. Why munthu would do that? The first question munthu amuza banji president this is inachitika
Now president amayankhula chifukwa president doesn't go on a site ndikukayang'ana yekha kuti chinachitika ndichi ege nafika uku inatere amachita kuuzidwa so anthu omuuzawa omwewa akumuuza izi ena akumuuza izi mwachitsanzo mmene mwandifunsira funso limene atapita ku Germany kuja anadzafunsidwa funso ripoti lilu adakupatsani mutulutsa liti ndi mmene president anati ayi ripoti linafika koma likafika ku relevant institution of government anthu sadikira ripoti liyapeza pamene oyankhuliramo akumkulu anatulutsanso kalata tsiku lomwelo nkudzanena kuti ayi ripoti limene anatulutsa ndi partial report limene anapatsa kubanja ndi azachipatala ndi zina zotero koma ripoti atulutsa posachedwa pa website yawo so kuti there was a miscommunication between the president and the minister so I don't know kuti our spokesperson of government iwa do they sit with the president and tell him for asanapite kuma interview definitely pamakhala questionnaire ndipo must expect kuti izi zimene takafunsira anali ku Germany did the ministry informed correct information to the president ndi nkhani imene titazikamba pano fa zikuoneka ngati anthuwa akumapatsana misinformation mukumbukiranso even tili pa ndege pomwepo a president atapanga press briefing atatiyankhula nawo asilikali anadzatiyankhula anapanga contradict my events amene anachitika iyayi tayimitsa searching of the airplane iyayi sitinayimitse inali 24 hours so people they don't know kuti which is which who is saying the truth now at this stage this cause of Buddha nde pa anthu amene amabwera ndi ma theories muzintozoti china chonse chikachitika people they make a story out of it whether it's true or not so because of this ziyazonera kuti uyu wanena ichi mawa wanena ichi anthube they can take that ndikupanga theory yonena kuti no panali foul play why would he lie why would he say this why would he say that chifukwa pano pa questions akufusa a president anatiuza zonena kuti ndege inakafika ku Zuzu koma sina kafike why komanso apa anatiyankha kuti ripoti linatuluka koma tikuwuzani posachedwa apa ena nkudzanena kuti ripoti sinatuluke why exactly what is going on so in this administration I think there is miscommunication kwa anthu amene mwangotipeza kumene apa ndithu tinaliti kamene nene kuti tikukambirana makamaka ripoti imene yatuluka imene ili mchizungu pano tikuyiyesera kuti tiyike ndithu muchichewa motsogozedwa ndi Mr. Hans Blessings Patuwe Panda sikuti amapanga mukhozanso kumpanga follow pa page yake Blessings Patuwe Panda mpangeni follow mukamvanso zinthu zosiyanasiyana pamenepo ndithu zambiri zimakambidwa zimapangidwa post chani ndeno osalephera kumpanga Mr. Handsome china chimene mwina mwatolapo kuona ndi mmene zinthu zayitika apapa mukuona ngati kuti mwina ndi ripoti yakuti ndiyoyamba kutulukanso maripoti enaso komano zikuoneka ngati kuti zipani zina mosatchula chipani zambakale manong'onong'o kuti ife tifuna independent inquiry kuti mwina pangeso ripotiso afufuzeso chenicheni kuti chinachitika ndi chani pakuona pano mukuona ngati ripoti chapanaigwiragwira kapenayi mukuona kwanga ndikuona ngati kuti ripoti sikuti aligwiragwira komano ripoti lija is missing substantial element chifukwa pali zinthu zina zimene angokamba mwachidule mwachitsanzo ripoti lija lanena kuti mafoni anayatsidwa anthu folo ndipo alipotiwo anapita kuma service providers ngati imene ili Airtel ndikukafunsa kuti tatipangireni check number iyi nthawi yakuti itatsidwa imapanga communicate sanatipatse kunena kuti kodi chinachitika ndi chani sananene zinthu ngati zimenezo komanso mwina poti ndi interim report yoti angotipatsa yambiri akuti abweretsanso report sitikudziwa kuti ma missing dots amene tikukamba panopapo ndione kuti alumikizidwa nthawi imeneyo chifukwa mwachitsanzo pa ripoti pomwepa pali ma devices ena amene atengedwa pamalo amene achitika ngozi aja pa wreckage atengedwa ali ku Germany ndipo akupangidwa analyze tikunena pano sitikudziwa kuti ma device ameneyo apezamo zotani ndi zina zotero ndiyeno padakali panopa tikungopenekera chifukwa kuti ripoti ili
it's incomplete. Pali so much questions amene tikufunsa kunena kuti sana tifotokozere mwachindunji nde nkubwera kudzanena kuti mwina apilipoti aligwiragwira titha kutero chifukwa chonena kuti pena ndi pena sipakuveka mwachindunji sipatifotokozera mwachindunji chifukwa information ya ndege imene inayendera tikumva it's a reported speech imene munthu wina amangonena kuti yayi zinachitika ndizi koma they don't have evidence iwewo evidence imene ali nayo ndi ya GPS imene imangosonyeza imene imakhotera kuti nakhota apa inatere nde mwina tinene kuti tisathamange kwambiri amalawi tidikirire kaye pang'ono mwina likabwera full report ndi pamene tione kuti report limene mwina linagwiridwa nanga si panali mphekesera zoti president akupita ku Germany akuka malingana ndi report nanga si report akuti anapa nde mwina akuti analiwerenga siwe. Do you think it was a good move for him to go to Germany before the report being released? Personally, the moment when the president was going to Germany, not busy pang'ono ndi ntchito zina, but I did not sit down kuti ndione kuti amapita ku Germany ukatani choyambirira paka na lero I don't know. Amayenda mozungulira. Yeah, anayambira ku Mozambique. I know kuti anali ku Mozambique, kuchoka ku Mozambique anapita ku Zimbabwe, kuchoka ku Zimbabwe anapita ku Italy, atachoka ku Italy anapita ku Germany. But now there's a purpose of visit. Ndifanya ndikunena kuti mwina kuchoka kwa Malawi kupita ku Mozambique. Mwina nditha kudzoza kuti amakapanga za kuti Mozambique. Koma in Germany ineyo pana kali panova sindikudziwa kuti kodi ku Germany amakatana president. Pamene popo ndi pamene pana kandivute kunena kuti it was a good move or it wasn't. Komano potengera my vets amene akuchitika. Mwina it was not a good move for the president to go to Germany. Nditha kutero. Organize and report it was not a good move. Yeah, that's obvious. It wasn't a good move anyway. Anakakhala ine ndikumbukira kuti Boni Kalindwe anakambapo kangapo ndi yayi musapite kumeneko dikirani report lituluke ndikhulupirira kuti mwina anakamvera posatengera kuti Boni Kalindweyo ndi amoneka ngati mwina akamba zinthu zimati isatenesa mukudziwa chimene ndikutantha kuelewa mwina anakamvera report kunena kuti ndidzapitabe fuka kupena amakapanga za njinga zije company manager always there. They are not going anywhere. They are not moving anywhere. They were not doing a promotion. Mwina kunena kuti that's why ndanena kuti the main purpose, the objective of going to Germany, to me, up to date, sindikudziwa zota president amakatani. Because I can't say kuti amakakwera njinga. For that njinga zijamwina, it was just part of it. Komano, the whole presidency cannot go to Germany just to kangokwera njinga basi, kwera njinga kupanga promote. I don't think so. Some investors anjinga kuti adzambe koza njinga ku Malawi. Oh, that's why mwina Suleiman Parliament ananena kuti njingazo tathakwera ulokonkulu than kuononga 4 billion kwacha kupita ku Germany. Njingazo athakwera kuje. That's why I'm saying kuti it was not a good move according to mwina ndi mmene mukufotokozeramo. Komano it wasn't good. Pali Cecilia Master wanena kuti mwina tafusa niko za zovala zija ndekuti zinavulidwa ndi mphepo yomweyo. Ya, muchatata nena kale muja kunena kuti ndikovuta kunena kuti anavulidwa moto chifukwa nena kuti anthu aja atapezedwa before forensic asanafike kupanga zinthu zimene amayenera afufuze akuti anthu aja anasunthidwa zinthu zinasunthidwa. So we don't know kuti zovala zopoavulapo amavula ifo kuti afuna awasolole pamene alipo sali pabwino nde zinang'ambika zinavulidwa kapena iyayi it was a deliberate move. That's why I'm saying kuti chifukwa chakusowa kwa black box, it's hard to tell what exactly happened. Chifukwa it will be a hearsay kuti zinachitika ndizi zinachitika mwina tidikire report lenileni. Komanso mukumbukire kunena kuti akumawanja analandira postmortem reports kuchokera mu zipatala kunena kuti munthu uyu chinachitika ndichi, mabala ake ndi awa. Ena mwa malipoti amenewo they are not public.
so mwina it's our plea ngati Amalawi kunena kuti mwina tapemphe akumawanja atatitulutsira malipoti kuti what were the findings of the doctors kuti tidziwe zenizeni chifukwa anthu ambiri amayankhula zambiri kuti ayi anthu anatholedwa manja ena iye anapotokoledwa makosi ena anatere koma akumawanja oferedwa akudziwa mwina akanangopanga public because I don't see any harm kuti ataliuza dziko la Malawi kuti ayi wathuyu izi zimene anapeza madoctors komanso ndisanapitirire ndisanayiwale munandifunsafunso kuti is it good kuti apeze independent body yosizo ipangenso kafukufuku mwina adi for the benefit of doubt inenso ndikuona ngati kuti it can be a good move also kuti tipezenso another independent body imene ingabwere nkudzafufuzaso mwina they can find out kuti mwina atha kupeza kuti pa ripoti iyi mwina atha kupeza zosiyana nanga si inu ndi ine kumaloko kulibeko mwina iwo atha kutoa mapieces ena amene anzawowa sanapeze chifukwa the question is ngati sanapezemo black box original black box ya mundegemo anachotsa ndani that's the question if ndege ipobwera ku Malawi anthu koiko zako inali ndi black box sikuti tingane kuti tinalibeya inali nayo komano atatapa ngechoncho inu simukuona kuti mwina zikhalabe zowavuta chifukwa zinthu zina pamalopo mwina anapo for example mafoni folo amene anayatsidwa kapena mafoni aja ngati ali ndi independent ali ndi company iyi kunena kuti for example mwina company chinasunga kuti tipezebe chinachitika ndi chani mwaona kuti mwina anatenga mafoni aja anapita ku Germany kwa ngakhala anapita ku Germany akufunikabe munthu mchewa apitenso komweko azikafotokoza kuti apa pakutanthauza zakuti anthu aja ngati amalira amene munthu uja anene kuti mwakuti anthu aja ngati eka kwa kodi maona andi anthu amatheka unena kuti ngati sikupita ndingotumiza voice note kunena kuti sizili bwino mukamva zinde kuti zachitika mwakuti kateka wenanga kapesiko ino mukumbukira player wina wakeso wa Leicester City atagulidwa atachoka ku Birmingham kaya mapita ku timu yake huko pa distance imene amayendayo inapezeka kuti ndege inasokonekera kazina ndawa anapanga record kuti sizili bwino guys kumene ndikupita mwakuti sizikuoneka bwino ndeno tiona kuti anthu tikuyenabe tidziwe unena kuti zinthu zikativuta ngati foni sikuitana kungomenya ka recording kena kakeso ndi recording ananyamula ndi anthu aku Germany mafoniwo ndi kuti afunika munthu oti akatanthauzire komanso ngati atapeze independent investigators that means they will not have access to those phones nangangala ajanena kuti silinamalize ndi mafoniwo iya ife tikuafuna ifeyo ndi amene atisankha kubanja aliya ife silinamalize finali sanga di government yo ala ndiye titani pamene ndiye kuti pena pakebe ikozokhalanso ngati mwina waste of money komabe popeza pali njira zambiri zimene mwina angafufuzire china komando zimene mwanena point yonena kuti akubanja amenera atigawire report yonena kuti yonena kuti kodi ndizoona adi kuti anthu anatema mitu kodi ndizoona adanadula manja izovala anachita kwakula kwa chije chakulilongwe chije chimapanga chimafufuza chije chimeje chimakheka ngati chimalota amwene olo kuti akhala bwaji chinenda kunena kuti apapa zinenda chochi komanso ndako kuli mabanzi aliyesaka magwira ntchito amafuna alemere zikonzanso theka anthu amene ofufuza kulandirapo sokena kakeso ndikupereka ripoti lorani lolakwika nde atono iya possibilities alipo komanso ma questions that's why I'm saying kuti report limene latuluka ya Malawi lili ndi ma questions more than answers chifukwa choti it's incomplete chifukwa mene lili mwina tidikire akamaliza mene anenera muja kuti akamaliza nkutipatsa the overall kunena kuti okay this is what we find out this is our recommendation ndiyeno nthawi zina mene mwafotokozera muja
chimene chimavuta kwambiri imene ndafotokoza kuti kumalawi kuchako ndi chibwana kapena kutayirira kumene tinatayirira zinthu zimene zizi. Two, kuti tipeze independent body ibwereza pange investigate. Of course malo aja saliso chimodzimodzi mmene analili nanga si matupi anachotsedwa maposition amene anapeza matupi. They will work according to ngati mene ndanena mujoti ngozi ikachitika ngati mayiko akuno munthu saloledwa kugwira kanthu olo kugunda kena kalikonse mpaka a forensic abwere adzajambule ma expert. Then you start building your case kuchokera pa ma findings amene ma actual findings mwapeza pa site pa incident. So chifukwa matupi anachotsedwa ngati mene akunenera mujoti zinthu zina zinasunthidwa pamene paja sizinali pa malo pake ndipo futa kudziwabe nanga tidziwa bwanji kuti black box ina alipo koma wina anayisoweta. Chifukwa mmene ndanenera mujoti ndege mmene ankayikoza inali ndi black box and inali fully functional. Komano apa iwowa awa akunena kuti there was nothing like that. So question ndioti idapita kuti ndipo black box imene inabwera ndi ndege ili ndi ndani padakali pano. Yeah, zona That was the question. Mafuso nosayaka. Madalo ku nkhani imene kunena kuti ndege inagwa bwanji osaphulika ndi mafuta si ndege iliyonse imene imapezeka kuti yagwa ndi kuphulika iyayi. Ndege zina zimachitikabe imapezeka kuti mwina tanki ya ndegeja sina is not affected that much ndiye singaphulike iyayi. Komano komanso munaso pongonjezera pamenepo kunena kuti according to mmene report ili ndege inali pasi kwambiri. So iza kuti impact yake sikuti inali impact ya ngati kuti yachokera mwamba wene kuti akafika pasi paja ndi full force. Ikuoneka kuti inakhwekhwerezeka ili musikale nde kugwa kwa ndege imene ukafika pasi sikuti inagwa ndi impact yoti kwambiri. Mwinaso chifukwa chake midzi imene inayandikira sana amve kweni kuti pano amango yankhula mwina chifukwa chake sana amve kuti ndege inachita kukhwekhwerezeka ili musikale. Timanena kuti 4.8 meters 4.8 meters inali musikale ndipo lero munthu wa ndege mwakanati wajowa olo osewa akanakhala kuti for example adziwa zoti ndege kulibenso njira ina yukako seguranizise kwali sajowe atatha kujowa anthu nkupulumuka within 4.5 meters kwa ndege inali ndikuganiza kuti mmene imazunguliramo anthuso mitu yawonso imazunguliranso kwa mudzidzi watu chizungulire mmene chimayendera muja mukakhala basi mukakhala olo panopo kuti ungozungulira kawiri mutu wako mazunguka khale sumaona kuti olo kuti sungaliona la ndege nde mwinadi komanso usowa wa black box tinakathodziwa apapo kunena kuti ndegeyo inalira chochi amene itagwa pasi itaomba pasi inalira chochi anakathomecha kuti sauti kapenera veka kuti kapenera zimezo zina black box imo komano black box usowa nde simungave kuti inagwa bwanji fayega mitani sawa kunena kuti mwine mangokhwerekwe umakhwekhwereka kapena ina umakhwekhwereka tifayeke koma awawa ndi ma speculation ndi maganizo chabe sikuti ndi zimene zinachitika koma ndikuona kuti according ndi report ndi mmene ndikuonera that's why sina yake chifukwa choti inalili musikale anditaomba mtengo inakagunda pasi kumenya impact ndi kukhwekhwerezeka chifukwa kuchokera pamene inamenya mtengo ndi 80 meters kukafika pamene wreckage yonse kapena zonse zidutswa za ndege zilili ndi 80 meters kuchokera pa mtengo pamene zili. So ili shows kunena kuti imakhwekhwerezeka ndi chifukwa cha kukhwekhwerezeka ufeli nali musi sinamenye impact chayoti ngati ndege yoti ili mwamba tingoyerekeza kuti imagwa ili pa 8,600 feet imene inakafika the highest imene akafika ndikagwa pasi pamenepo mwina ikanayaka tinene choncho chabwino takhala pano lija ndikale ndithu blessings patuwe banda muli mwina chingo akuti uyu mangoji mbomamo akuti kodi ndege itanyamula maliro munalibenso black box
kapena inangosowa itanyamula anthuwa. Yeah, those are the questions that the report it doesn't say, because pamenepo ndi pamene timafuna tidziwe tsopano fa inapita ku Blantyre ili ndi recordings. Komano Mr. Andre munanena tu kuti pa masiku awiri amene ndege inayendawo kulibe koma recordings zake. Ndio tusoita kuti munanena tu ndinanena kuti ulendo ochoka ku Nzuzu kupita ku Lilongwe recording yake palibe. Kumeneko ndi ku control center. Kuchokera ku control center amayenera kuti akhale ndi recordings. Pa airport pacha amakhala nayo maendedwe ake andege ali ndi recordings, my events, incidents, whatever, ali ndi data. Kuchokera ku Nzuzu kupita ku Lilongwe palibepo. Kuchoka so ku Lilongwe kupita ku Nzuzu nkukagwera mu Chikangawa palibepo. Koma tikanena ku Blantyre kumene nyamula maliro, according to the report ndi mmene ili my assumptions is ma recording amenewo alipo. Koma only these two ya kuchoka ku Nzuzu kupita Lilongwe to Nzuzu palibepo. So the question is that's why I'm saying kuti apapokapa ndeso funso ilili limene akufunsa uyuyu ndilofunikira kwambiri kuti tilidziwe kunena kuti okay, amene angatiuze chilungamo ndi aine ake ndege wa ku military kutiuza zonena kuti okay, ndege yathu iyi mwina black box itasiya kugwira ntchito oyo ilipo koma inafa kalekale mwina 2004 mmene inafera battery la ETL. So funso ilili yapapa ineyo mwachidule ndingonena kuti zivuta kuti Amalawi tidziwe chilungamo chifukwa chakuti kodi lina la anthuwo chimene chinachitika kwa anthuwo lili ku mabanja awo safuna opanga share silingadziwe ifeyo basi tizingopanga basi abanja aja mwina akubanja mwino maliseka taonani awo akunena zakuti mwina achira banja akhala na imodzi kunena kuti awawatso awanda amene akugesa zeni awawa ndi zimene tizona zake ndi zimenezi. The moment kunena kuti akubanja zatulutse zimene zotsatiranso zinthuzo akubanja anakangonena kunena kuti ifeyo ripoti imene tinapeza zakuti anthu amene mukumakamba zakuti siyani bola akoto. Exactly. Akuchita manyazi pano anthu anakamanena kuti kodi inu mukakamira zimenezi akubanja anavomereza kapena inu mukakamira zimenezi akubanja anakana ndiye kuti zinthu takakhala ndi direction imodzi yopanga chani yopanga push. Komana anthu awiri magulu awiri sakudziwa zona zake ndi ziti. Mwaona ref yekha ref ndakubanja ifeyo ndi Wanderers ndi Bata tikulimbirana china chake ref ndakubanja akubanja akudziwa kunena kuti uyuyu nde akuyenera kutani akuyenera kuwina ife kumalimbirana osadziwa zona zake pamene ref atangonena kuti amene wasewera bwino ndi uyu kapena uyu ndi amene wapambana mwakuti ena aja achita manyazi anena kuti anga tupanga fight bwanji ngati akubanja atani avomereza chino chimene chimafuna ndinene chonera kuti ndimacheza ndi mkulu wina ake pa nkhani yomwe ya ndege ripoti lisanatuluke webaka atangonera kuti apanga saini a ripoti iyeyo anandiuza kuti mawu ake mukuselewula mocheza momwemo anadzanena mawu kunena kuti ngati ndege imene inanyamula UN president by that time imene inakagwetsedwa inagwa yokha inali ngozi ku DRC zaka zambuyo UN president anakagwera kumekucha nkumwalirira kumekucha mpaka na lero chilungamo chake sichidziwika. Kodi ife ya Malawi tiyembekeze kuti chilungamo cha ndege imeneyi tichipeza nzosatheka ndi ripoti limene latulukira inenso ndikugwirizana nanu kwathunthu kunena kuti apapa ndi ma speculation okha amene tizimenya ndipo chilungamo chenicheni cha ndege sichingadzapezekenso chifukwa choti ndege imauluka yopanda zipangizo zoti zingatidziwitse chenicheni chimene chachitika zinthuzo palibepo ndengati palibepo basi palibe chimene tidapezeka. Maona pamene forensic report ya anthu aja
akudziwa anthu akudziwa akukoka aboma waso akudziwa akasindiwe menda amene anayambira yayi kangati akubanja anapanga yawo payoka pali malipoti awiri akubanja komanso maliro asanayikidwe tufuna tipange chani tipange investigate ndi anapanga then kenaka analoleza kuti maliro ajakhozotani kuyikidwa so koma inapangaso yawonso inatengaso limene jaso ndikukapatsaso akutiso akubanjaji so akubanja tingene kuti ali ndi malipoti awiri mwina ndi iyi apanopoyi mwina ali ndi malipoti atatu ame komanso ripoti yawonso mukumbukira anaperekaso kubanja soko mweko nde komanso mulipoti muso afotokozaso kunena kuti matupi atatengedwa even mulipoti limene tikupanga analyze pano pali anenaso kunena kuti iyayi mmene mumu anthuwa atatengedwa anakapangidwa chani malipoti akubanja ali nawo komanso alipotiwa khala ngati malipotiwo awaona koma ripoti limene atipatsani sanafotokoze mafindings achi koma anena kuti nawonso anapatsidwa ripotiro anawerenga nawo nanga si amapanga investigate kuti aonenso mmene anthu aja anavulalira kuti kodi mmene avulalira anthuwa president ajanenenaso muchizungu akuti they were privileged tinali chizungu chophweka kubasa they were privileged even iso awawo alipotiwa afotokozaso kuti nawonso nanga sakupanga investigate amafuna adziwe kuti ndi mmene anthu anavulalira malingana ndi malipoti analandiraja aone kuti kodi ndegeyi inapangika bwanji de anawonso awawa atulutsa ripoti wake koma sanatifotokozere mwachindunji kapena mwatsatanetsatane so amalawi tingonena kuti mizimu ya anthu amene anataya 9 miyoyo yawo kuchikangawa ikuse mumtendere mwina mukuchepekedwa kwa mawu anga mwina omalizaningania kuti mwina mukuchepekedwa kwathu mafotokozedwe athu mwina ambiri mwina simunave kapena mulira kali mmafunso kapena mufuna mumvetsetse pena pake mpeze ni mkuluyu olo muthaonderezanso ineyo nditha kufotokozerani pamene simunamvetsetse koma mukuchepekedwa kwathu pakadziwidwe kamvetsedwe kathu nanga si chizungu cha ife nchako mangojes naphunzira kumangoji masukulu athu nde tidathawira pawindi muti khululukira anthu odziwa vizungu kuti mwina pena pake timaphoponya muti khululukira koma mukuchepekedwa kwathumo umumu ndi mmene ifeyo talimverera ripoti lafotokozera mmene takufotokozera ndipo muli kuthekera kwagayiranso anthu ena kapena kwakodolanso anthu ena kuti nawonso adzabve nawonso ripoti imeneyi so anthu enanso abve nawonso mmene ifeyo tatakasulira komano akasiku oyamba kapena komaliza iyayi zinthu zikachitika tizibwera pano kupanga analyze zinthu zija sikuti ndi ripoti yokha iyayi tizibwera pano kupanga analyze zinthu zija mmene zilili ngati inuyo muli ndi nkhaniso yoti yakugwirani pakhosi kuona kuti kodi iyi simungakapeko sitikupetsetsa ipezeni kapena blessings banda Facebook yake ndipeneyo blessings patuwe banda mukangoseja ndithu mumpeza ndine mukudziwa kaleso mpake ni follow ngati simungaone zinthu zake njira yake ndiyo kayo panga follow I think my friends alina ochuluka kale ndikali the only way yeah, my friends musapange friend request singapange add my friends komano kungopanga follow the page follow the page basi kwati friend request koma follow the page mukatero ngani yake ndi mwatipeza kuli nkhani yakuti sikuti timapanga program yokhai pano pano timapanga program osiyana anyway amene timakhala ndithu tikukamba kubwera ndale kutsogolo kuti tikhalanso tili pano kukambira naso ndeno tikuyamikireni kwambiri kuti munali pano kuyamba nafe ambiri mwayamba nafe pakana kumapeto ndithu nkhulupirira kuti simunabetse tulo tanu mwanjuya ndithu
chonena chikundiso Mr. Anderson mwina muli choikamba ya iti nenecho nchotezikomo kwambiri nosamene munabwera pano kudzaonera za ripoti ndi zimenezo ngati pali mafunso tifunseni tipezeni wamutaondipeza ku inbox ndi kufotokozerani china akuti tiziyauza anthu kunena kuti tilowa live mwakuti chachani china chimene sitimapangira zimene chifukwa cha zochitika zimasiyana nthawi zina azanga amapita kuchito inenso ndimapita kuchito kuti timangokhalira kuti chachani timafuna kuti tizidya asupena ndiye nthawi zina awatsamidwa pansewo ndekuti pano petalengeza kale kuti tibwera 8 o'clock awo ikamati 9 o'clock alibe pansewobe chigalimoto chatsekera ndekuti sitikwanitsa ine ndekha kuti ndibwere pano nanga ine mmene mukundidziwira ine ndinakafotokoza zonse zimene afotokoza awazi sindinakatukwanitsa iye ine koma mabodza ndakakuzani mabodza chabe ndeno iyayi chimavuta ndi chimene chocho kunena kuti we try our best kumano kuti mwina tilengeze kuti tibwera nthawi yakuti zimakhala zinthu zotivuta kwambiri sikuti timafuna komano unless kuti mwina tipangeso dongosolo lina lakeso loti mapogama asamakhale live kupanga recorded mwina tikhoza kukwanitsa panga choncho sichoncho kuti Mr. Anderson Mr. Anderson ndimakuza ajama panakali panopo komano nkhani yaikulu tipede kunena kuti guys timakondwera nanu zikomo kwambiri mwakomanonse munali ndine komanso munali ndi atigasa kula kumbuyo it's a TV though it's a TV leno it's a TV komano kutsogolo guys ndimene ikupangitsa ujeni ikupangitsa yoyo nde yakauti ili ujeni bwinobwino ndithu remote soka lili kuti ka ima yaka bwinobwino nde ya komanso ya ngothawa bwana nede ingothawa kana ndikwanga kunuka ndikwama kanga limene ndikwathukuta ndimanena kuti merafunsira koma munanena zoti tilowa live anafotokoza ndithu kum'mawako kuti ayi ndi ripoti mmene atulukiramo taona tayimitsa kaye ndi mu studio ananena kuti tilowa live anayika post ndithu mwina tiziti tikamati tsiku limene tilowa live kum'mawako ndithu umayikayika iyani kumayika maposti awiri atatu kuti anaponye mwina wawa ina aphonya posti sanayiona yoti timulowa live sana koma munayika ndithu tinayika DCC yazonati tinayika ndithu kunena kuti tilowa live chachani yeah that's true naiwalaso paneso I think ikukula ndithu ndiyeno tikadzapo ndithu titsazike bwana Camden mwachedwa kamzunguza mwachedwa kwa titsazike pano titsazike tabwera lijankale 2 hours 18 mmene neneramu kuti follow Mr. Anderson follow blessings patuwepa mwikeso nikinemo Mr. Anderson kumbuyo kucha anthu azitha kupanga zonse azitha kuzolowera maina onse zabwino anthu ino